Persoalan Aceh kon persoalan biasa. Nyoe persoalan phon. Karena na bencana diciptakan oleh manusia akibat kebiadaban awaknyan dilakukan perusakan deforestasi, deforestation nyang peuet boh lôn peugah bunoe. Dirobah uteuen nyan jeuet keu perkampungan. Dipeugét pembangunan termasuk perumahan transmigrasi. Dan awaknyan kan menjadi dicederai cit hak Jawa yang sebetulnya harus indah di negerinya neneknya, tetapi mereka diusir ke daerah lain. Nyan kan kebiadaban dari program transmigrasi kan. Karena tujuan Soeharto ingin menjawanisasikan Indonesia kan. Dengan mengagung-agungkan demokrasi. Karena ketika pemilihan seluruh ureueng Jawa karena di daerah, mau nunjuk peutalu tanyoe. Kiamat donya tetap Jawa presiden karena awaknyan ka disebarkan seluruh Indonesia melalui program transmigrasi kan. Ha, nyoe bèk tapeucepat nyan, nyoe ubit that beutôi jih. Kedua, persoalan konsensi uteuen atau nama HGU atau nama CIO bekerja sama kelompok-kelompok oligarki dengan penguasa di Jakarta sebagai pusat episentrum kekuasaan. Ditegan bupati ngon gubernur nyang hana iteupeue-sapeue awak nyoe siat namanya peugléh-peugléh WC nyan lam rumoh, hai lamiet. Hana jih mental, mental peue kheun, mental pemilik nyan hana. Pemilik neupeue kan? Hai tuan tanah, tuan batu. Hana lé bak awaknyan. Mulai gubernur sampai keu cit nyan keu wali cit leumo. Leumo pane na urusan nyan, peue na iteupeue nyan dua nyan ata jih. Jih urusan éh ngon toék saja. Di sampéng pih toék jih kan. Nyang penting mamah ceukeun saja. Tamé ie lam palong, apa, tamé ie, ya jih ie. Ha, takoh naleueng, tapeulop lam palong. Ilong meurokon ngon kubeue leumo cit. Entong hak kai leumo jih. Baik éh dari toék. Ék geutanyoe boh. Poin jih putra. Persoalan Aceh adalah persoalan kemanusiaan, persoalan dunia. Ya, yang hanya dianggap remeh. Bangsa itu pun tindakan kebiadaban, tindakan kekerasan dan tindakan barbar dan tindakan crime against humanity, kejahatan kemanusiaan. Dan dalam kejahatan perang dilakukan oleh Megawati pada tanggal 9/5 2000. Nyan peureulèe tatuntut internasional untuk dapat nyan. Keuinoe. Oke, ilong catatan nyan han jih. Lagi roh panyang umu tateumé kalon Aceh merdeka. Tameu soe penjahat-penjahat nyang uroe nyoe cukup teuga peugah haba. Seakan-akan Aceh nyan tama jih. Di sinan keusadaran saboh bansa pakon lôn kheun bansa murka. Phon murka keupada nèk indatu jih, ijak reupah ata geutanyoe, ata droe pat na bak geutanyoe ijak. Murka keu nèk jih hana ideungoe ma, hana ideungoe jah bahwa bèk kacok ata gob. Dan murka keupada Allah keutika jih meunyoe na Tuhan. Dan pakon dibiarkan oleh kiai-kiai Jawa mamandum, tindakan Indonesia merampas tanoh ureueng Aceh, tanoh Papua, tanoh mamandum Nusantara ateueh nan Netherlands Indies, India Belanda. Nyoe disinoe keuh geutanyoe tagugat keabsahan awaknyan. Keempat. Jadi, pakon tagugat, sedangkan Indonesia dikuasai oleh Yahudi, lé Cina komunis, lé Yahudi Amerika, lé Yahudi Eropa. Beudôh geutanyoe taok lagèe Teungku Fajri deh. Alah hana ikheun hai, hana buet laén nah. Taok aju. Ha, enteuk 2 minggu ka habéh. Ha, ya Allah deh, toék, tong enteuk ikheun. Persoalan jih kemerdekaan Aceh kon bak PBB. Kemerdekaan Aceh kon bak Cina, kon bak Amerika, kon bak bangsa-bangsa Eropa. No, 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 no. Kemerdekaan Aceh bak jaroe bangsa Aceh. Ketika bangsa Aceh hana geulawan, habislah Aceh. Ketika bangsa Aceh dilawan, inan keuh letak kemerdekaan. Cara lawan jih simpel. Uroe nyoe peulom ka geubi saboh hidayah oleh Allah. Nyoe sekalian lôn jaweueb pertanyaan Teungku Warando. Kan peulangkah geutanyoe. Nyoe keu langkah, tindakan langsung. Meunyoe langkah gohlom tindakan kan bagi dayong main bola, mantong taplueng-plueng. Nyoe bak meurumpok bola sipak ju ilôn lam gol. Artinya geukheun tindakan, action. Ha? Ha? Hana aksi, hana mungkin na solusi. Ketika ka na aksi, pasti na solusi. Nyang pepatah awak Maluku, apa kan, awak Papua. Ha, action first. We got solution. Jadi, aksi first lé. Kiban aksi jih? Uroe nyoe takalon. Banmandum bansa Aceh ka meusaboh. Lôn yakin dan percaya, termasuk ulama. Mudah-mudahan ureueng nyan bèk geusurot. Doa lôn tiep malam. Tameudoa, takzim tanyoe keu ureueng ulama. Walaupun nyan hana jeuet geulakukan tindakan politik, sekedar geulakèe bencana nasional mantong nyan ka berperan. Sekalipun ada udang di balik payek, itu urusan batin, itu uku batin tanyoe. Kedua, ketika bansa Aceh ka meusaboh, uroe nyoe soe nyang meusangkot paut ngon Indonesia? Sehingga mantong meusangkot Indonesia bak soe? Keu lagèe nyan cara tapeugah mapping, bukon mapping, bukon pemetaan. Kan ta mapping uroe nyoe. Mandum masyarakat Aceh teungoh deuk, mandum masyarakat teungoh menderita dengan bencana nyan. Masyarakat biasa nyang hana konflik, keunong konflik, tetap apa, nyang hana bencana, tetap mantong teungoh menderita. Akibat memang hana ketahanan ekonomi dan hana ketahanan energi di Aceh. Muphom, energi hana payah tapeujeulah kan? Hai termasuk listrik, telekom, internet dan seterusnya. Ha. Ketahanan ekonomi memang nol. Pane na devisa daerah. Akhé thon habéh péng, akhé thon kureueng péng. Peulom thon baroesa 25, tahun ajaran anggaran 2025 hana péng. Malah ikoh 30% dari 11 triliun koma 5 kan. Jelas. Hana devisa negara Indonesia diduek di Provinsi Aceh dari thon 45 sampai thon 2025, 80 thon. Teunyok balong meunyoe na. Nyang na cit rugoe. Kecuali kontribusi masyarakat Aceh ikheun solidariti, solider. Tapeusapat péng tanyoe, lagèe nèk geutanyoe geupeusapat péng, baru jih geubloe meuh, geupeusapat meuh, geujok keu Jawa nyan, keu Soekarno. Walaupun ijak sebagai pengemis, iwoe sebagai pengkhianat. Peugöt meuh sampai leubeh meuh nyan, oleh bloe pesawat. Tapi hana, leumo tapeudeungoe lamon ipoh tu. Ipoh tu lom. Dan kalon ipoh bansa Aceh rata. Nyan kren keujahatan nyan. Keujahatan nyan di watèe HAM, di watèe pelanggaran HAM brat. Nyan komiser, high komiser tentang HAM di dunia, ka iteupeue. Ha? Di Geneva. Tetapi pat dicok tindakan. No, di sinoe tapeugah, hana tapeugah inoe. Oke? Saboh. Nyang geutanyoe peue teuma tindakan uroe nyoe, bansa Aceh ka meusaboh, mahasiswa ka meusaboh, mandum ka meusaboh. Peue teuma nyang hana meusaboh. Mulai gubernur sampai keu chik ka lheueh meusaboh ngon bansa Aceh. Karena awaknyan tinggai peutheun pangkat dan jabatan. Pakriban tanyoe talakèe tadesak awaknyan untuk icok sikap supaya kesepakatan bansa Aceh dari berbagai komponen dan elemen menyatu menjadi saboh kekuatan. Satu untuk 11, 11 untuk satu. Nyoe main bola. Satu untuk semua, semua untuk satu. Nyan geukheun Aceh. Keempat, uroe nyoe talakèe sikap politik gubernur, bupati, DPR tingkat satu, tingkat dua. Ho rot kadang. Meunyoe mantong kajak peugöt rehab rekong sipa-i, batikah sipa-i. Meunan lé-lé, tetap semangat dan istiqamah. Wajib lawan kezaliman di Aceh. Kru seumangat, luar biasa. Nyoe ka hadir bersama tanyoe, nyoe hana lôn tu'oh baca, nyoe nyang na bendera. Nyang na bendera bintang buleuen, silakan, mungkin na ingin ajukan pertanyaan atau na pendapat ingin ditanggapi, silakan. Aspu nyoe. Silakan, Teungku. Assalamualaikum, Yang Mulia, bansigom donya. Menurut pendapat lôn ka beutôi nyan. Lagèe Teungku agam peugah laju. Ka beutôi, ka beutôi. Ya, oke. Marah. Nyoe. Kau marah. Oke, gèt. Gèt, nyoe talanjut bak Rab Meurahub. Silakan, Rab Meurahub. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Nyoe dari phon mulai live bunoe, Bang Zia, lôn ka lôn peurati video dari Bang Agam nyang peugah haba pih ka tapeurati pih kan. Berarti sama-sama setuju that tanyoe ngon Bang Agam. Nyan sekian sagai, Bang Zia. Oke, gèt. Terima kasih. Dari yang lain, na ingin menanggapi? Oke, gèt. Bak lôn, Gurèe Zia. Gèt. Jroh. Terima kasih. Lôn rencana lôn nak tanyong pertanyaan di saboh ban Teungku Agam. Tapi lanjut, jroh dulu, Ayahanda. Oke, jadi, oke, meunoe, catat dan rekod. Nyoe jadi, bansa Aceh ketika peureulèe geutanyoe meusaboh. Oke, nyoe yang pertama daripada Mualem ilèe. Mualem, gubernur, bupati, anggota-anggota dewan mandum nyang na di lapangan untuk mudah geutanyoe teubiet beumeusaboh dengan bansa. Yang pertama, Gurèe Zia, padub ka habéh péng dalam kedudukan nyan, peutupat buku, bupati pih lagèe nyan, gubernur pih lagèe nyan. Ha? Jadi, dengan péng-péng pensiun, nyoe kon haba lawak. Untuk geutanyoe teubiet daripada awaknyan, beumeusaboh geutanyoe, bèk na bantahan. Ha, jadi ketika, kon haba lawak nyoe, kon haba lucu. Jadi bèk rugoe, saboh-saboh bansa bèk na nyang rugoe, beuseulamat mandum-mandum. Jadi cara-cara nyan lôn rasa ka muphom nyan. Ha, jadi meunan cit hak awaknyan teutap hak awaknyan. Jadi bèk yo untuk teubiet daripada Mualem, bupati, gubernur, pak-pak dewan, teutap tabi pencen. Bila perlu, tamaté dalam kubur 40 tahun, teutap na pensiun asasi, selagi na penghasilan alam, kiban cara takelola, kita bincang di lapangan. Ha, jadi, ata nyan mudah. Cukup mudah geutanyoe. Jadi meunan daripada lôn Gurèe Zia, silakan Gurèe Zia. Terima kasih. Ya, terima kasih Ayahanda. ateueh saran. Na nyang laén ingin menanggapi? Oke. Gét Teungku Agam, lôn ingin lôn cuba ajukan saboh pertanyaan. Menurut ileumèe nyang lôn teupeue bahwa negara Indonesia nyan successor state Hindia Belanda. Successor state Hindia Belanda, menurut ileumèe lôn. Dan menurut sejarah, Aceh adalah salah saboh nanggroe yang mengakui berdirinya ataupun kedaulatan dari Belanda. Jadi, korelasinya di sinoe, bahasa jih meunyoe tamundur, ketika Aceh ka diakui Belanda, karena Aceh saboh nanggroe nyang memang rayeuk watèe nyan, tetapi pakon Indonesia nyoe adalah successor state daripada Hindia Belanda. Mungkin jeuet Teungku Agam jelaskan dan kiban korelasi jih mengenai maklumat prang. Ban maklumat prang 26 Maret 1873 nyang sampoe uroe nyoe nyang tateupeue hana dicabut lom lé Belanda. Apakah di Belanda nyan memang na konspirasi ataupun na prang antara awaknyan di dalam kerajaan ataupun na dua kubu di dalam Belanda nyan? Kiban nyan, Teungku Agam? Nyan pertanyaan lôn. Mungkin jeuet neujaweueb meunyoe memang peue nan ni karena droeneuh na di Belanda kan? Silakan, Teungku Agam. Gét, terima kasih. Nyoe kan memang lôn teupeue adoe jia nyoe kan ureueng cilét-cilét, kan kaleng-kaleng lah. Memang sengaja. Pertanyaan, pertanyaan. Jadi, jadi si ada nyoe kai teubi babah, babah. Dia lé rezeki nyang lupa, nukim. Tapi baru. Peue hubungan, peugah meunoe Indonesia successor state ngon Belanda. Peue successor state nyan berarti kan nanggroe seunambung. Antara lhèe boh nanggroe uroe nyoe, Aceh, Indonesia ngon Belanda, hana urusan sapeue, terpisah-pisah. Man sengaja neupeugét lagèe beuklam kontra, cit nyak tajelaskan. Nyoe kamoe ho, kamoe ho. Ha, tateuboh droe. Lanjut, Teungku Agam, lanjut. Jadi, tapeujeulaih ilèe su-eu droeneuh. Nyoe kan persis lagèe neucok aneuk miet inong sidroe, ureueng agam sidroe, hana nikah. Neujak peuturi lam saboh kama. Nyan kan ka dosa nyoe. Nyan tapeuturi jih bak warong kupi, ka lé ureueng nyan. Mak-mak jaroe kan malèe. Nyoe lam kama neupeuturi jih. Kan nyoe kan meunan cit nyan bahasa droeneuh. Ha, successor state. Indonesia successor state jih dari Belanda. Peue hubungannya? Ha? Hana, nyan hana hubungan sapeue. Antara Belanda nanggroe nyang awai, malah negara tertua di antara lhèe boh nanggroe paling tuha Aceh. Aceh keuh nyang mengakui Belanda nyan jeuet keu saboh nanggroe, ha? Bak 1558 Masehi. Apa ya? Ya lah, Masehi kan? Ha, nyan pih pengakuan Aceh. Geujak ngon saboh delegasi nyang geukirém lé Ali Mughai Asyafil Alam. Karena Belanda, ha? Peukheun provinsi ke-27 Spanyol, karena Belanda dijajah oleh Spanyol. Ketika bangsa Aceh geuakui Belanda sebagai negara, ternyata 300 thon kemudian, 257 lah, hana trok 300. Kajak seurang geutanyoe, kajak peunyata prang keu geutanyoe. Maka lagèe leumo tapeuteumé lamon cit, saban ngon sipa-i nyoe cit kan? Nyan maksud lôn, artinya, betul, betul. Lanjut, lanjut. Nah, nyoe lôn peujeulaih ilèe, phôn ilèe, harus tanyatakan bahwa bak aneuk muda nyang deungoe haba lôn nyoe, Aceh nyan hana hubungan sapeue ngon Belanda, hana hubungan sapeue ngon Indonesia. Karena Indonesia lom nanggroe barô nyang lahé dari konspirasi jahat internasional Yahudi ngon komunis dunia lheueh Perang Dunia Kedua. Perang Dunia Kedua nyan, ijih nyan berjalan dari 1942 sampai 1945, 4 thon. Meunyoe Perang Dunia Pertama, 1914 ke 1918, 5 thon cit. 5 thon. Jadi, uroe nyoe kan harus tahu, celak kon geutanyoe. Watèe neutanyong lé droeneuh lôn, merasa lôn khém pakon, memang sengaja supaya ada peujeulaih. Nyan kan ureueng carông teumanyong memang lagèe nyan. Meunyoe tanyong, "Hai, nyan peue warna putéh, peue itam?" Hai cit ka geuteupeue itam, geutanyong lom. Nyan simpel kan jaweueb nyan itam, itu peue buta warna, ka selesai kan? Nyoe memang harôh tapeujeulaih. Maka pertanyaan droeneuh nyan so smart ikheun. Smart question ikheun dalam bahasa Inggris. Ha? Oke. Ketika Belanda merdeka dari pengakuan Aceh dan geupeuteupat lé Raja Aceh, Ali Mukhtar Syafil Alam dengan delegasi Sultan Abdul Hamid, Sultan Abdul Hamid ureueng Pangwa. Ha? Inoe hôi nama, Trienggadeng. Jadi beuneuteupeu lé ureueng droeneuh, Belanda ka na nanggroe, Amerika tanggal 7 buleuen 7 thon 1977. 1777. Oke. Sedangkan Aceh diakui dunia internasional secara beutôi-beutôi kuat. Memang diteupeue bahwa Kesultanan Samudra Pasai 1205. 300 thon kemudian, na sikureueng boh kerajaan di Aceh, termasuk Kerajaan Peureulak, Kerajaan Samudra Pasai, Kerajaan Linge, Kerajaan Lamuri, Kerajaan Pidie, Kerajaan Lamno, geupeusaboh lé Raja Sultan Iskandar, apa, Sultan Ali Mughais Syafil Alam. Nyan menjadi satu kesatuan nyang beutôi-beutôi diakui peulom pada saat nyan kebangkitan Islam abad ke-15, nyang peugah limong kekuatan besar negara Islam yang dipimpin oleh Turki. Oke? Pakiban cara antara Aceh Belanda adoe jih lom, adoe Belanda Indonesia setelah Perang Dunia Kedua, lahé ateueh konspirasi jahat Yahudi dan dunia. Pakon lôn kheun konspirasi jahat? Karena pada saat diprang oleh sekutu, diprang uroe nyoe sekutu nyan berubah menjadi NATO, 27 boh nanggroe, Fakta Integritas Pertahanan NATO. Oke, bèk salah-salah tu. Dikomandoi oleh Amerika, United States of America, yang di dalam jih na 50 boh nanggroe bagian. Awaknyan kan mandum sistem federal, kan? Oke, demokrasi liberal. Tapi pemerintah jih federal. Oke. Untuk tapeuteupat hukum Amerika, nyoe tapeuteupat lé antara lhèe boh nanggroe nyoe, peue urusan? Ya, hana urusan sapeue. Sekalipun Belanda dipernyataan perang di tanggal 26 Maret 1873 ateueh keangkuhan jih, ingin pura-pura menjadi penjajah nyoe keunoe, menjadi bangsa kolonial. Sistem kolonial bak jameun jih ikheun kolonial imperialisme, memperluas tanah jajahannya. Meunyoe uroe nyoe mantong na terjadi penjajahan cit, sistem jih ikheun kapitalisme kolonialis. Kapitalisme kolonialis uroe nyoe. Contoh peue? Amerika sebagai pemodal besar, Cina pemodal besar, limong boh negara. Jadi meunyoe uroe nyoe ureueng Aceh geuteupeue bahwa geutanyoe dijajah secara kapitalis, memang terbukti dunia hari ini dikuasai oleh Yahudi 450 thon ka. Uroe nyoe coba diganggu oleh kekuatan baru, yaitu BRICS, Brazil, Rusia, India, China, dan South Africa. Ditamah limong boh nanggroe tu termasuk Indonesia ka itamong BRICS. Sekalipun Indonesia nyan dirusak tata kelola dan dasar hukum jih, karena Indonesia tidak boleh memihak salah satu blok, walaupun dengan alasan nyan fakta ekonomi juga, padahal di dalamnya na fakta pertahanan. Maka uroe nyoe Indonesia, maka uroe nyoe Amerika benci di keu Indonesia karena Indonesia ka itamong di dalam kelompok Cina dan Rusia. Nyoe kan terjadi pembelahan peta dunia kembali setelah Perang Dingin Amerika. Antara Amerika dengan Uni Soviet, anco phak Uni Soviet. Phak Uni Soviet nyan jeuet tacok contoh lé geutanyoe. Mamandum Latvia, Azerbaijan, Kazakhstan, Ukraina, Slovenia, dan mamandum negara pecahan nyan, ditiek bajée dideh di Moskow, di Kremlin, ditinggai persis lagée uroe nyoe awak Aceh. Mamandum DPR RI, mamandum menteri, mamandum DPD tiek bajée Jakarta, pegawai tiek bajée, si Mualem uroe nyoe tiek bajée, nyatakan merdeka. Merdeka tanyoe. Ijeuet han. Nyoe keuh nyoe solusi meunyoe peugah. Karena geutanyoe teungoh didenda, peukheun teungoh dipeudeuk, disandra dan tersandra. Bantuan dua PHIB, itam. Peue nyang ipreh lé pegawai, peue nyang ipreh awak DPR RI di Jakarta. Peue di pukek-pukek leubo na, atau teungoh ibilong péng lé jakrong. Sama keutat le péng awaknyan, ya jakrong. Biasa nyang bilong péng lé jakrong, biasa pencuri tujoh gampông lôn raja icubu. Ipuplueng péng lam uteuen, imé tente, bilong péng, tai cuba. Peue na rencana bilong péng lam anggota dewan. Biasa awak anggota dewan DPR RI dum nyan na kama jih, bak kama nyan, tempat rileks. Kadang sigoe jeuet main seng-seng kan, gesek-gesek lah. Tapi nyoe hana takheun gureueng, bèk ya deuh lôn treuk. Lanjut, lanjut, gubernur bukan. Intermezzo, intermezzo. Lanjut. Intermezzo itu. Di kantor gubernur, di kantor menteri nyan na kama jih. Alasan, bapak-bapak lagi istirahat. Hana deupeue na ajudan inan deungon urut-urut badan lah, kan? VIP, VIP, VIP. VIP, VIP, VIP. Ya. Nyoe keuh nyoe nyang geubi bala lé Allah, karena setiap penjabat ada kamar spesial di kantornya. Tahukah anda? Tahukah anda itu? Inilah cerminan-cerminan negara Yahudi, cerminan-cerminan negara sekuler. Dari zaman kerajaan Islam di Aceh, galom pernah pemimpin Aceh punya kamar penting di dalam kantornya. Karena setiap keputusan itu harus terikat dengan hukum Islam. Setiap keputusan raja harus ada persetujuan ulama. Nyoe keuh nyoe nyang tacita-citakan lé bansa Aceh. Supaya bèk na kezaliman, bèk na kemungkaran, bèk na kezaliman, bèk na kemungkaran, bèk na kemusyrikan, bèk na perzinaan di kantor-kantor. Keempat. Jadi poin jih, antara Aceh, antara Belanda, antara Indonesia, geutanyoe hana hubungan sapeue ngon bansa, dua boh bansa penjajah nyan. Sekalipun Belanda di peunyata prang bak tanggal 26 Maret 1873 terhadap Aceh, sampai uroe nyoe hana jicabut. Nyan keuh persoalan rayeuk that, persoalan ubit nyan. Persoalan nyang rayeuk adalah pakiban ureuëng Aceh nyoe geucok sikap bersatu padu, geutanyoe tanyatakan bahwa persis lagèe Latvia, Azerbaijan, Ukraina dipeujada peumeurdekaan jih deungon Uni Soviet hana payah muprang awaknyan. Itiek bajèe-bajèe, isuet bajèe-bajèe, iwoe gampông. Na upaya uroe nyoe, bansa Aceh dong sigoe, bèk ipeutheun pangkat, bèk itheun jabatan, tapeutheun marwah bansa, keuturonan geutanyoe. Nanggroe geutanyoe ka phak luyak ipeugöt untuk tabangon keulayi, sehingga bansa Aceh bersatu padu. Ketika Megawati dipeunyata prang, lagèe peunyata prang dari Belanda, nyan akan menjadi catatan tersendiri bagi geutanyoe. Bak tanggal 19 buleuen 5, 2003, Megawati dipeunyata prang. Trok uroe nyoe pih gohlom dicabut. Aceh dalam situasi prang memang, maka watèe dipoh ureuëng keu mantong muprang. Dan pakon hana ipeudupat lé DPR, pakon hana ipeudupat lé gubernur, pakon hana ipeudupat lé bupati dan DPR tingkat dua. Peugah-peugah inan ka peuthèe-peuthèe boh atau teungoh ka bileueng péng lé jakrong, atau teungoh digusuk-gusuk keuh lé ajudan keuh karena na kama penting di dalam kan bupati ngon tu awak elit nyan. VVIP lah, very very important person ni kata bahasa Inggris. VVIP, very very important person. Memang miris that, miris that Teungku Agam. Bèk takheun masalah, masalah merdeka, masalah kemanusiaan, harusnya wakil-wakil rakyat Aceh nyoe imeusu. Ikai poh bansa lagèe nyan, pakon hana imeusu, cukup miris memang. Lanjut Teungku Agam. Oh, beres ya. Até bacut-bacut tiga-tiga kan tabuka tentang gesek-gesek antara pusat ke pusat kan. Maka ada rapat, rapat apa? Rapat pusat. Pusatnya di mana? Oh, bukan cuma di Jakarta pusat, di kantor saya apa ada pusat, di kamar saya ada pusat. Rapat pusat, rapat pusat, rapat pusat. Nyoe kalong ulo ben batih abal. Sama. Jakarta nyan luwa nanggroe Teungku. Ha, di Jakarta le that perwakilan United Nation, UN. Pakon hana ibeudôh awak Aceh, isurak SOS, bantu Aceh, syedara kèe karap maté. Peue payah geupeutreun teuntra ababil lé Allah? Hah? Peue neupeugah Teungku? Pengajian Teungku, Teungku neupeugah pengajian nyoe ka ipoh ureuëng. Bèk peutupat, he ureuëng inong, peutupat cara seumanoe droe seupôt. Doa manoe, doa bi jakeuet, cara seumbahyang kiban ka sép lé. Ureuëng madé teupeue. Peutupat bansa deungon ipoh hai Teungku, bak pengajian sini peugah. Nisyiarkan nyan, nampom. Bèk 24 jeuem. Ha, na bak TikTok buka pengajian lom ureuëng ipoh ka maté meubahu-bahu lam leuhop. Maken geuteugon maken ilop lam leuhop. Maken geujak maken itamong lam leuhop hana geuteupeue. Geukira deungon geuseumeubeuet nyan. Kan nyan persoalan jih. Amal ibadah nyang paleng gèt di donya nyoe adalah pakiban geutara geutanyoe memanusiakan manusia, menyelamatkan manusia dari kematian, menyelamatkan manusia dari kesengsaraan. Nyan amal ibadah tertinggi hai Teungku. Hah? Kon hafai Quran. Keupeue hafai hana neupeubuet? Keupeue hafai hana neupatéh? Hah? Bak peugah lom, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Ujong-ujong ureuëng pingsan sampai rumoh geujak aju ilong teungoh kumjak u dayah lom. Ureuëng pingsan ni sampai rumoh hana geupeuduli. Sabab nyan, miak pincrok gaji. 2 jeuem mengajar na 20 ribèe. Leubeh le péng 20 ribèe daripada ureuëng pingsan di rumoh. Oh na cara seumiki ka. Lôn peugah bacut nyoe, lôn singgung nyoe. Sabab nyan ka lheueh taeu realita udeb di Aceh. Mandum lagèe jok lam uteuen, peuglah-peuglah droe. Pakon? Gara-gara penjajah. Maka kesetiaan bangsa Aceh nyan dirusak. Dirusak akhlak geutanyoe, dirusak Moral geutanyoe dirusak banmandum. Maka penjajah adalah bangsa perusak. Nampak? Trok bak nanggroe dirusak. Trok bak mon uroe nyoe ka dhoe ngon peukheun, ngon leuhop. Ka, baroesa nyan kon banjir ie, banjir leuhop. Karena keganasan kemanusiaan nyang dipeuteubiet konstitusi uteuen nyan, peue nyang galak jih peubuet. Sabab teungku ka lalée hidayah. Ha, profesor-profesor doktor ka lalée bak sikula. Ha? Baru teuka peugah, "Hai, peue ka duek nyan luwa nanggroe hana beujuang." Ikan nyan hana, kan lalée keudroe bak tanyoe yue. Geumtulak-tulak crôn, ha? Lagée ureuëng tulak bala. Tapi meunyoe peukara seudeukah, ha, jok keu nyan. Hana tulak nyang seudeukah. Peuleueh jok amplop teukok Dubai, meunan cit rumoh sikula. Oh, riset, Pak Gubernur, kami dari Universitas Unsyiah, dari Fakultas Pertanian, membuat riset. Ka ipeuduek lé 25 miliar awaknyan. Dai peuriset dahom, buet pukét-pukét lubo kadang meunyoe bagian fakultas kedoktoran. Hai meuteuk jih nyang pukét lubo, lubo lumo. Bèk salah lubo tu. Ka jeulaih kan? Jadi riset dan penelitian di Aceh nyan cukup le cit pabéh péng bansa Aceh. Tetapi peue teuma kontribusi Unsyiah atau universitas swasta atau negeri terhadap bansa Aceh uroe nyoe? Peu keu perjuangan sama sekali hana, kecuali mamai meudoa na. Sabab han jeuet takalon. Nyata jih awaknyan, "Oh, bèk lôn, lôn peugawée, bèk lôn." Tapi ketika singoh Aceh merdeka, banmandum ureuëng Aceh dirasakan nikmatnya. Pat tacok menteri, pat tacok duta, pat tacok ahli nyoe, ahli jéh. Ulama, banmandum berfungsi inan. Geutanyoe menjadi sebuah bangsa yang gagah perkasa. Budé trieng tapeugét jeuet taboh stempel Made in Aceh. Galom penerbangan Aceh. Hawa teusingoh kan. Meunyoe Allah geubri keuheundaki bak 2026 nyoe merdeka kan langsung tapeugét Aceh Airline atau Aceh Airways atau apeue. Pokok jih bantai nyoe, nyoe lôn meuseue nyoe lakée meu'ah ka lôn cét langét baju. Meunyoe lôn presiden, sibuleuen ureuëng Aceh ék ju hana pri, ditanggung lé negara. Hom jak wajib, wajib, wajib jih pri. 5 juta ureuëng Aceh jak wajib pri, pesawat pri, neupeue pri. Sithon ureuëng Aceh bah geupeuubat droe geuh lé sabab stres geuh gara-gara penjajah uroe nyoe dan menderita. Tapeugét apa kheun, subsidi internasional. Cara jih bah, tapeugét kompensasi. Agreement, agreement dong Agam, agreement. Agreement nyan geukheun kontrak droeneuh. Ha. Ya, betul. Jadi, oke. Siap, siap. Oke. Agreement nyan bahasa Inggris, kontrak bahasa Inggris sih, contracts. Bahasa geutanyoe ikatan janji bahasa Melayu. Ha, kesepakatan. Jadi poin jih, ketika bangsa Aceh nyoe merdeka singoh, aneuk muda hana payah mita keureuja keudéh u Malaya lé. Ha, geutanyoe hana lé udeb babu, hana lé tajak duek bak rumoh ureuëng kaya, tajak uet-uet luweue dalam gob, tajak rhah luweue inong ureuëng inong kaya meuhé, tacok sapeue po payah ka rhah keudroe keuh. Hana rhah lé ureuëng Aceh kana mesin cuci droe, mesin pengering, sampai kana gosokan droe maséng-maséng, lagée udeb di Belanda, lagée udeb di Eropa. Hana peubantu geutanyoe. Ha, ka pajoh bu, ka pajoh, ha, pajoh deuk keuh. Hana lé. Nyan kheun freedom. Freedom in your life. Nyan merdeka banmandum ureuëng, arti merdeka hana lé budak berlaku di ateueh budak, manusia perintah manusia, hana lé. Sistem jih berjalan sesuai dengan akidah Islam. Dengan sistem Islam. Jak keudéh, oh, meunyoe peureulée jak kalon, jak keudéh Qatar, u Abu Dhabi, Uni Emirat Arab, kiban. Nyang ipeubabu Jawa idéh. Lakée meu'ah. Awak Indonesia bèk kheun Jawa. Nampak? Paspor Indonesia ipeubabu. Geutanyoe hanjeuet cit. Ilôn hana setuju. Ureuëng Aceh geujak lakée antara awak Indonesia, karena na hubungan bilateral. Meunyoe tan lam ulée lôn cit Indonesia dijadikan pasar dan market for Aceh country. Geutanyoe taproduksi meunurot tapeubloe awaknyan ramé sabab. Tanyoe tapeugah hubungan, hana nyang reugoe. Indonesia hana reugoe jih nyoe Aceh merdeka. Geutanyoe nyang reugoe seulama nyoe ka 80 thon. Ijih laba. Nyang laba nyan geutanyoe tapeuhaleue aju hana tatuntut jih, ka teubiet mantong ka uroe nyoe. Ha, nyang ka lheueh ka poh bansa awak kamoe, eunteuk nyan ta-eu keulai. Peukara poh nyan treuk. Tapi peukara nyang ka reupah nanggroe kamoe, nyan tapeumeu'ah. Nyan sesuai dengan kesepakatan leadership tanyoe lah. Pangdim peukheun peundia ureuëng-ureuëng tokoh Aceh lah. Ilôn pih hanjeuet lôn kheun barangkaho nyan, nyan menyangkut harga diri kan. Jadi dalam persoalan dunia singoh ketika nyan hana reugoe. Indonesia ka bék hék that ka peuteupat awak kamoe ka peuteupat droe keu le that provinsi nyang gohlom beres, peuteupat idéh mantong. Ci sigoe awaknyan secara kesatria. Peulom Presiden Prabowo, umu karab 74, lheueh 73, lheueh 74. Ka cukup umu lah. Ci peugét lego legitisi, bukan, heritage geuh. Untuk geunyatakan bahwa, oke, wak kamoe meunyoe ka lagèe nyan, ka keuh kiban tapeugöt, ka keuputusan mandum bansa Aceh. Nyan baru hebat. Memuliakan manusia atas pendirian manusia nyan ateueh bumoe droe keudroe. Bèk tacok ata gob. Pakiban hebat Habibie. Ha? Geuakui Timor Leste, sekalipun Timor Leste nyan bangsa yang ditinggal lé Portugal, kan bangsa asli jih kan awak Portugal. Meujampu-jampu na kan. Meunyoe bangsa Aceh memang kana dasar geutanyoe, rumoh geutanyoe itamong pancuri. Karena posisi Indonesia pencuri kan, itu biarkan hana malèe jih. Dan hana teulakèe tuntut balek kan, walaupun ka lheueh uet bu inan, ka lheueh pajoh eungkôt kapai saban, ka lheueh pajoh nyoe, pajoh jih, ka jeuet ka teubiet. Ka troe kan, teubiet. Ma awak droeneuh ka meulabu lhom, hana peue peugleh keudroe. Jadi teubiet, teubiet. Kan si sportif kan? Peue jih meunyoe rugoe, malah rugoe bansa Aceh rugoe. Tapi meunyoe ka merdeka nyan ka tapeumeu'ah lah. Nahan sportivitas tanyan dicok lé awak Indonesia nyang selama nyoe peu keu jenderal jih, peu keu menteri jih, peu keu pandai. Hana masalah, cok, cok, cok silawan. Bila kubi hadiah lom. Nyan ikheun lam bahasa geuh ikheun legacy. Legacy presiden nyan tapeugah museum di jih saboh. Karena jih berlaku sportif. Nyang main bola ikheun fair play. Ci peugah fair play sigoe ngon Aceh. Saling menghargai, how to respect each other. Huh? You know that? Hey, Mister President, you are is, huh? Good intellectual. You think about the human being. You have to respect the Acehnese. We are true. Huh? Ci saling menghargai sigoe. Bèk atra awak kamoe ka peugah ata kah sapeue. Watèe awak kamoe peugah merdeka sang ka hareuem. Kemerdekaan nyang jiteubiet lam babah ureueng Aceh nyan adalah hak asasi bansa Aceh dan hak asasi mandum bansa. Pakon watèe ikheun lé Megawati haleue watèe ikheun ureueng Aceh hareuem dan payah dipoh. Nyoe geukheun keubiadaban barbar dan tindakan biadab nyang han jeuet geuteurimong lé banmandum bansa kon cuma ureueng Aceh. Karena peradaban dunia bak abad ke-21 senturi uroe nyoe, hak asasi adalah segala-galanya. Hukum dunia adalah hak segala-galanya untuk memuliakan manusia di ateueh bumoe, kon membinatangkan manusia dan kon terjadi lé penjajahan. Maka pakon ituléh lé Soekarno sekalipun jih bangsat. Ha, kemerdekaan adalah hak segala bangsa. Oleh sebab itu, maka penjajahan harus dihapuskan. Kemerdekaan adalah hak segala bangsa. Maka oleh sebab itu, penjajahan harus dihapuskan karena tidak sesuai dengan pri kemanusiaan dan pri keadilan. Apakah anda pri ketika anda pukul dengan pompong senjata sampai berdarah-darah anak muda di Aceh? Apakah haram orang Aceh ucapkan merdeka? Jauh sebelum anda merampas Aceh, merampok Aceh, datang ke Aceh sebagai pendatang haram, kami hidup bebas dan merdeka, kami tidak pernah miskin. Tunjukkan anda bisa hidup tanpa Aceh. Kami bisa hidup tanpa Indonesia. Siap merdeka. Takbir. Allah. Allah Akbar. Allah. Ya, silakan Tung Bila. Na ingin sambung sampaikan nyoe Teungku Ayah pih na sajan geutanyoe. Silakan. Lanjut, lanjut Teungku Ayah. Tajuk bak Teungku Ayah lé. Assalamualaikum, Ayah Syed. Silakan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem keu mandum gurèe-gurèe nyang na di sinoe. Pertanyaan lôn langsung kepada gurèe agam Ataullah. Yang pertama, asbabul nuzul jih lagèe nyoe. Jadi, Mualem uroe nyoe ureueng nyang na punya kuasa di Aceh. Meunyoe taeu gobnyan bisa merangkul mulai dari ulama sampai kelompok intelektual, ubena elemen masyarakat sipil mandum ék geurangkul lé gobnyan oleh Mualem selaku gubernur. Deungon kondisi lagèe nyoe, musibah bencana alam nyang ka dicok sikap lé Indonesia, diseukat bantuan aséng han jeuet tamong keunoe u Aceh, alasan bermacam alasan nyang menurut Indonesia. Alasan utama menyangkut deungon maruah bansa dipeugah dan laén-laén lom. Sementara jih pih sendiri tidak mampu untuk dibantu bansa Aceh nyang ka korban, nyang menyangkut deungon harta benda, pertanian, macam-macam, perumahan. Seandai jih memang ditamong bantuan luwa, mungkin cepat selesai. Lagée contoh, lagée tsunami awai, cepat ditangani. Nyang menjadi pertanyaan lôn, pakon di Mualem hana geucok sikap untuk geupeuputôh hubungan deungon Indonesia dan geuumumkan Aceh nyoe nyang merdeka dan berdaulat? Pakon? Nyan mantong pertanyaan lôn. Terima kasih. Ya, mungkin langsung ju, Teungku Agam. Oh, hana nyang laén. Na nyang laén. Saboh teuk, Tung Bila. Lanjut, lanjut. Lanjut, lanjut. Ya, lanjut, lanjut dulu, Teungku Agam. Yo, terima kasih. Luar biasa, Yang Mulia. Assalamualaikum, Yang Mulia. Ayah Syem, Unsi geutanyoe. Phon dilée, geutanyoe harôh takalon meunyoe ateueh nan jabatan politis. Gubernur nyan kan jabatan politis, harôh takalon politis jih. Keudua, moral, keulhée tanggong jaweueb sibagai peujuang, karena mantan peujuang kan lhée boh cara kalon. Ha? Jadi, lhée boh cara tanyoe kalon. Ya. Peue takalon ateueh nan mantan peujuang. Nyan payah takalon phon ilée. Pernah bersumpah Mualem, berarti gurée lom. Hai, Mualem nyan kan gurée, guru. Hai, dilevelkan lom menjadi populer dengan call name, ya, bahasa Inggris yang call name, sebutan Mualem kan. Jadi memiliki kontribusi yang luar biasa pada saat beliau nyoe menjadi sidroe peujuang dengan berbagai lebih dan kurang lah, nama lagi manusia. Dan pernah memimpin di dalam bergerilya. Jadi kontribusi sosial dan kontribusi perjuangan di dalam perjuangan nyan hana lé taragukan. Tapi ketika Allah membolak-balik hati manusia, ha? Jigeutôp até manusia, jigeutôp mata manusia, jigeutôp kupinyueng manusia. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghisyawatun wa lahum adzabun. Ka selesai kan? Ha, nyan ka selesai, hana ka lé keunan. Karena Allah ka geutôp até, ka geutôp mata, ka geutôp kupinyueng, akan geubri azab keu bansa nyan ketika iji memang nyan keuheundak Tuhan, keuheundak lôn, bèk salah. Maka itu biet ayat nyan. Nyang ka selesai, hana cerita lé tadi. Maka bèk na lé uroe nyoe ka PA-PA jak peubloe-peubloe perjuangan. Nyang geukheun paradok. Ha? Pakon? Karena PA adalah salah saboh partai lokal yang tunduk dan patuh di bawah hukum Pancasila. Artinya Undang-Undang Nomor 11, Undang-Undang Nomor 8 tahun 2011 tentang partai. Di sinan setiap partai, setiap warga negara dan kelompok berhak mendirikan partai. Tunduk dan patuh kepada Undang Dasar 45 dan Pancasila serta melestarikan NKRI harga mati. Baca beugöt, nyan undang-undang jih. Peue urusan ngon perjuangan Aceh Merdeka? Sedangkan KPA, pakon lôn cerita tanyoe, maka bèk na uroe nyoe dipeungeut-peungeut lé ureueng Aceh. Sebab uroe nyoe tacerita nyan supaya persis lagèe ureueng jak holiday nah. Tapeuhabéh keudeh mandum tiket nyan, nyoe tinggai siuroe treuk teungoh jak woe Aceh. Pat nyoe droen Teungku? Di Paris. Peue buet neuh? Teungoh kupeuhabéh péng nyoe. Sabab, oh, hana tatuka lé nyoe, keubeutulan ka lheueh lôn tuka péng euro, lôn peuhabéh péng euro. Meunan cit cerita, tapeuhabéh cerita kali nyoe supaya ureueng nyan kembali keu tanggong jaweueb moral sebagai bansa Aceh. Arti jih, pakon, kan kalimat pakon meunoe kan? Pakon hana geucok sikap? Mantong sibuleuen lhèe uroe uroe nyoe. Mantong na watèe. Mantong na watèe. Geutanyoe hana tapaksa tanyoe. Pajan watèe nyan tapeuteuntèe lé geutanyoe? Ha? Ketika berjalan situasi dan kondisi uroe nyoe, apabila ka terbentuk R3P, rencana rehab rekon, rehabilitasi dan rekonstruksi tentang Aceh, gobnyan sebagai ketua di sana ataupun wakil ketua atau penasihat, nyan berarti hana lé, di sinan jih takalon. Uroe nyoe teungoh ipeugah rapat. Uroe nyoe mantong rapat nyoe. Rapat dibentuk dan ka lheueh rapat nyan ka terbentuk, bak lôn ka na mandum soe-soe. Hana lôn buka inoe. Maka peureulèe ureueng Aceh harus cerdas. Ketika nyan disahkan ka iteubiet SK dari Presiden untuk rehab rekon di Aceh, berarti pemerintah Aceh nyan baru jeuet tapeugah hana item lé berjuang untuk Aceh, mantong diberjuang ateueh nan Indonesia. Berjuang cit kan? Hai pada jih, jak peutupat ureueng sakét, ya peurupa ureuëng kurban, ya peurupa ureuëng keunong bencana dan seterusnya. Ateueh nan jabatan politis gubernur, ka meunan. Jadi watée takalon lhée boh bunoe nyang saboh ka lheueh selesai, takalon ateueh nan jabatan politis. Konsekuensi jih cukup rayeuk. Gadôh jabatan, gadôh pangkat, gadôh hubungan dengan Jakarta. Pasti akan dituduh makar ataupun melawan pemerintah. Ujung-ujung memang makar. Meunyoe geucok keputusan nyang geutanyoe inginkan bunoe, meusaboh lagée keputusan awak Lituania atau Latvia terhadap Uni Soviet. Sekalipun Uni Soviet pih ka bubar, awaknyoe mantong timoh. Meunyoe Indonesia singoh bubar, meunyoe Aceh geucok keputusan mantong na nanggroe, mantong jeuet gobnyan berkontribusi sosial dan politik terhadap bangsa Aceh dan menjadi pelaku sejarah. Meunyoe geudong rot sipa-i bubar singoh, payah geucok silop i Aceh. Meunyoe na lom, bék geujak tapak lôn jok teubatu bék ngon silop. Kamoe. Konsekuensi politik ateueh nan jabatan gubernur memiliki konsekuensi dan sanksi antara Aceh ngon Aceh, antara Aceh ngon Jakarta, antara gubernur dengan presiden. Nyoe konsekuensi. Karena konsekuensi politiknya rayeuk. Gadôh jabatan, gadôh pangkat, dan akan dituduh macam-macam. Tetapi meunyoe ureuëng Aceh ka beusaboh, no way, man. Akan geubela lé bansa Aceh likot gobnyan 5 juta atau 6 juta droe. Soe geupiléh sipa-i, sedangkan nyang geuhoreumat jabatan nyan, ya awaknyan pih singoh gadôh jabatan cit kan, karena kon nanggroe nyang kekal. Belum diperhitungkan 2030 akan bubar. Bubar di Indonesia, iga nyang geuseutôt di Indonesia, merdeka Aceh, ka meuramah. Maka konsekuensi jih rayeuk kan? Resiko, risk dalam bahasa Inggris. So big risk. Deungoe peugah. Pakon hana geucok mantong na watée. Pakriban cara takalon watée? Pajan dibentuk R3 bunoe? R3P. Rencana rehab rekon rehabilitasi di Aceh akan dibentuk. Akan na keputusan presiden. Apabila na gubernur sinan, na bupati sinan, berarti awaknyan ka jeuet tacok nilai bahwa nyan keu lé bansa Aceh. Jelas? Peue tanggung jaweueb sesuatu nyang tacok bunoe? Tanggung jaweueb sebagai moral gobnyan sebagai ureuëng Aceh nyang tinggai di Aceh, geutoe di Aceh, geumaneuk di Aceh dan ureuëng Aceh. Kiban cara tanilai jih? Ho-ho lheueh gobnyan bak geukalon. Pakiban kontribusi sosial gobnyan. Pakiban seulama nyoe gobnyan. Nyan lôn ngon nilai Aceh. Maka uroe nyoe hana jeuet lé tapeusalah, hana jeuet lé tacok keuputusan. Watée nyang peuteuntée nyan dan keubijakan Jakarta nyang peuteuntée jabatan ureuëng Aceh nyan ho rot idong. Meunan lé, teutap seumangat dari seugama. Wajéb lawan keuzaliman. Mudah-mudahan ureuëng nyan geudong rot bansa Aceh. Meunyoe geudong rot sipa-i meuramah. Göt jroh. Oke. Terima kasih, Teungku Ayah. Luar biasa pertanyaan dah. Sebagai pencerahan bagi geutanyoe ureuëng Aceh, artinya lôn cuman ingin sedikit menambahkan syedara-syedara nyang meutuwah mandum. Dari beberapa thon nyang ka u likot, teuntée pendidikan Aceh kan, geutanyoe mandum coba tapaparkan tentang pendidikan nasional Aceh nyoe, kesadaran kolektif, dan alhamdulillah, ramé ka uroe nyoe ka memahami, apalagi kondisi dibuktikan dengan kondisi musibah nyang na di Aceh, nyoe menjadi saboh bergening nyang makin rayeuk bahwa ureuëng Aceh ingin bahwa Aceh nyoe beuberdaulat. Ya, artinya dari kekecewaan MoU Helsinki disambung lom tidak ditetapkannya bencana nasional untuk Aceh memang sungguh miris dan menyedihkan bagi ureuëng Aceh. Dan mudah-mudahan tetap geutanyoe tetap harus istiqamah, bék lé tampake sabe keudroe-droe teuh bahwa tujuan nyoe adalah tujuan untuk kepentingan nasional geutanyoe ureuëng Aceh. Mudah-mudahan Allah geurida peue-peue nyang tapeubuet lé geutanyoe dan peue-peue nyang tapeugah geutanyoe beubuka jalan lé Allah, sehingga beutôi-beutôi Aceh nyoe teudong saboh nanggroe nyang memang berlandaskan kepada hukum dan sendi-sendi Islam. Jroh, ôn nan mantong dari lôn bék panyang that, silakan nyang laén nyang ingin menambahkan. Lôn tambah, Gurée. Silakan. Oke. Jadi nyang lôn peugah bunoe, gurée-gurée mandum, bukan, lôn memang hana lôn sebut ulama, tapi bagi lôn awaknyan terdepan. Tasimpan ilée. Kan bék dilét lom tu kan. Oke. Jadi, peue nyang lôn peugah bunoe, Gurèe Jiha, nyoe mantong na ata agama Allah nyoe kan, seubeutôi jih mudah. Jadi, awaknyan lagèe lôn peugah ulôn bunoe, nyan soal mudah, tapeuteupat buku. Jadi, cok silop, mundur teuhoreumat, seurah bak bansa Aceh. Ha, jadi keusimpulan di hinan lôn kalon Mualem nyoe seucara takalon jih na cupit di hinan. Bukanlah cupit nyan saboh keusalahan, tapi geutanyoe peureulèe keusadaran. Keusadaran geutanyoe peureulèe. Bupati-bupati, dewan-dewan mandum, teupat buku. Padub peureulèe kaya, pokok jih beumeurdeka mantong. Kan mudah. Hana peumimpin, lôn peumimpin, gaji hana payah jok, sabab peue lôn jeuet mimpin, bak na Gurèe Jiha, na Teungku Agam, kan mudah. Dan geutanyoe pih na keukuatan cit, keukuatan nyang kiban. Nyoe bukan saboh keubanggaan, rakan ramé di Malaya. Lôn kalon seucara nyata, seucara fakta, dan raja-raja seluruh raja pih. Geutanyoe mudah, hana payah protokol tajak. Cuman lôn memerlukan lagèe Gurèe Jiha, lagèe Gurèe Pak Lôn nyoe nan. Lôn bagi lôn lagèe Teungku Pak Lôn hana meurumpok lôn hana peue, su mantong beuna. Dan lôn hana peureulèe ureueng carông lôn seurah bak peunjajah. Ha, jadi Jawa nyan kon carông that. Jadi nyata, seucara nyata, seucara fakta kan, nyan peumimpin seulama 80 nyan memang meuharam jadah. Jadi soe nyang seutôt lôn, Jenderal Interpol, nyan jibui. Makna bui mantong nyang seutôt lôn. Sebab bu manusia seperti bui, pengkhianat, penjajah, ha, perampok kepada masyarakat. Bermakna Interpol, intelijen atau pih jenderal nyang seutôt lôn hana itu'oh cara memimpin, nyan binatang, akal binatang. Nyoe terang Gurèe Jiha, jadi peugah bak Mualem. Ha, peugah bak Mualem, nyoe na tawa lagèe nyoe, bansa ingin lagèe nyoe. Bansa ka pat luyak, nyoe kon tacita pribadi, fakta di lapangan takalon. Untuk peuseulamat bansa, bèk na nyang teupèk. Dewan-dewan, bupati-bupati turunkan tanda tangan. Meupeureulee pat musyawarah. Ha. Jadi geutanyoe na jalan keluar, Gurèe Jiha. Oke, gat ayat, terima kasih. Oke, nyoe tatamong kepada World View. Jadi, bagi ureueng-ureueng droeneuh nyang tapping, tafilterkan pertanyaan nyang sehat beuh, akan geutanggapi. Nyoe tatamong dalam World View. Makna jih menghargai penonton-penonton dalam media nyoe, tetapi neutapping nyang sehat, berbentuk pernyataan nyang sehat, akan tatanggapi lé ureueng-ureueng nyoe. Oke, dipersilahkan mandum-mandum. Terima kasih. Lanjut. Göt jroh. Jadi, Gurèe Jiha sebagai host nyoe neurekod. Jadi semoga peue nyang ayah peugah nyoe untuk kepentingan bangsa bersama, kepentingan masyarakat bansigom Aceh, bansigom dunia. Geutanyoe beutapimpin bukan setakat Aceh, dunia jeuet tapimpin. Jadi si bangai nyan payah tacok tindakan. Soe nyang bangai tacok tindakan dengan cara kiban. Beukaya, beuseunang, beukén-kén, beusehat, beujroh, bèk deuk. Kan nan. Sang lôn rasa cukup mudah Gurèe Jiha. Mudah that-that. Na dengan adanya musyawarah mufakat, na lom Teungku Agam. Ha? Bukan lôn peuék-peuék Teungku Agam bermakna nyang laén hana carông, bukan meunan. Lanjut. Silakan. Oke. Terima kasih. Göt, ya. Nyoe na trok jamé Teungku Mukhtar, sajan geutanyoe. Saleuem teuka Teungku Mukhtar. Assalamualaikum. Dan Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya, Teungku Mukhtar, jeuet neupeuturi droeneuh, dan silakan. Mungkin na pertanyaan ataupun na yang ingin disampaikan. Silakan, Teungku Mukhtar. Kon, itanyoe meunyoe masalah keu gaji-gaji ureueng peurunoe gob nyan kan hana susah teuh. Hai maksud jih lagèe ubena bupati Aceh geutanyoe geucok geupulang SK ju keu awaknyan mandum-mandum keudeh. Kan jeuet. Bèk lé geuduek inan. Geuduek bupati geutanyoe, taboh bak bupati geutanyoe sagateuh. Nyan ka menyangkut dengan hajat hidup enteuk. Ka hana lé gaji di bansa. Hai, tapi tanyoe, tapi tanyoe. Mandum-mandum ureueng nyan geupulang SK ju keudeh-keudeh. Nyang keuh inan Teungku Mukhtar. Beda. Nyang keuh inan Teungku Mukhtar meutheun dum ureueng geutanyoe. Pakon Aceh memang ditheun beugasien, dipeutheun beugasien geutanyoe. Geutanyoe dikheun third world country. Nanggroe keuhai. Nyang keuh bèk tatheun, bèk tatheun lé awaknyan. Diciptakan nyang lagèe nyan beutergantung nah. Tergantung bak gob. Nyan bai geutanyoe. Man harus tateubiet daripada nyan, harus tateubiet daripada nyan, kan? Kiban cara. Nyan peureulèe iman, Teungku Mukhtar. Iman beukong lam dada peureulèe. Nyan na meulakèe bak Allah, peumimpin-peumimpin tanyoe beukong iman lam dada. Beusiap geuh, lagèe Kosovo. Dan nanggroe-nanggroe laén siap imundur mandum, lagèe nanggroe Teungku Agam cerita bunoe, siap mandum imundur mandum. Seurempak mandum imundur. Demi peue? Demi aneuk cucoe keuh. Nyang keu tanyoe bak hana tapike bak geupeutreun. Hana teuingat keu aneuk-aneuk geuh, keu cucoe-cucoe geuh. Nyo. Meunyoe lôn pike, Bang Zia, ya. Terima kasih cit kepada hai pemerintah Indonesia nyan lah, nyang ka ipeudeuk ureueng Aceh uroe nyoe kan. Sehingga ureueng Aceh uroe nyoe ka sadar geuh lom. Nah, ka sadar geuh lom. Hana geuteupeue geutanyoe jok le. Gob jok dua neuk nyang péng gri jok, hana geuteupeue geuh. Nyang bahwa segala musibah perdamaian nyoe, ureueng geutanyoe Aceh, kebanyakan kan, kebanyakan le nyang ka geulupakan terhadap Aceh Merdeka. Sehingga kana saboh kenyamanan geuh dalam NKRI nyan. Padahai uroe nyoe jelas-jelas ka deuh geuteupeue nyoe tanyoe ka ipasoe ie lam leubo teuh. Dan meunyoe lôn pike, lôn terima kasih kepada Indonesia nyan uroe nyoe nyang memang hana item tetapkan bencana nasional nyan, supaya ureueng Aceh nyoe ka geurasakan, oh, biet-biet paléh Indonesia haram jadah nyan memang ipeudeuk geutanyoe bansa Aceh, ineuk poh geutanyoe bansa Aceh, jih hai bantu, bantuan gob lom ilarang. Nyoe ka sadar ureueng Aceh uroe nyoe, dengan beureukat jih hana itetapkan, lheueh nyan ipoh lom ureueng Aceh, ikirém teuntra lom keunoe untuk ipoh bansa Aceh. Nyoe ka sadar ureueng Aceh bacut. Gara-gara nyan, meunyoe lôn pike, terima kasih terhadap awaknyan. Leubeh gét bèk dan ék na ék bantu lé jih. Meunyoe watèe tsunami cit awak luwa mandum bantu bibit raya ék peugöt rumoh. Dan buet Indonesia nyan ubena ék peugöt rumoh Merah Putih keu ureueng Aceh, peue ék geutueng, gét terima kasih. Assalamualaikum. Meunyoe droe kukheun kan, meunyoe rumoh sang trép lheueh. Meunyoe hana ituntukan bantuan bencana nyan, hana meujan lheueh. Bantuan nasional hana meujan lheueh. Jadi meunoe Mahkota, kan. Jadi, kesimpulan geutanyoe nyoe bincang, kan. Jadi nyang lagèe lôn peugah bunoe. Jadi awak droen pih lagèe nyan beusiap. Hana pemimpin dipeugah bansa Aceh. Na apa Ayahanda Nusantara? Bahkan hana icok gaji. Fakta di lapangan tanyatakan. Na persetujuan bersama, gubernur, bupati, dewan-dewan, peutupat buku. Sayang keu jabatan kan? Tajok gaji jih tiap-tiap bulan. Pajan, singoh, lusa. Ha. Peugöt ju barisan, susun barisan. Mualem peureulèe seulamat. Jak ju Amerika sebab awaknyan na sumpah di belakang, na sumpah di belakang sumpah. Semoga Mualem nyan beujujur, bèk meunipu diri sendiri, bèk tatipu diri geutanyoe sendiri. Untuk keu masyarakat, ha, bukan tapeusalah. Nyan Rauf dipilih alèh jih, dipertandingkan, bupati pih meunan. Wajéb tanggong jawab jih, beusadar. Jadi melalui keusadaran geutanyoe, taseulamat lom awaknyan. Jadi bèk lagèe Teungku Pak lôn peugah bunoe. Bèk ipike bansa Aceh di luwa nyoe hana peugöt sapeue. Cara peureulèe. Peutupat buku. Meunan lé tulak bang, tulak gandong. Hai ka 20 thon iduek Mualem, ipeugah ineuk peusejahtera PA mantong, GAM dan ineuk peusejahtera. Putra sejahtera boh. Oke, meunoe gurèe. Oke, nyan nyang dipeugah di. Jadi geutanyoe pih bèk beungèh lé, nyoe keu depan nyang tapeugah. Singoh, seulusa, meunan harapan. Sama-sama tamusyawarat, sama-sama tamupakat. Jadi pemimpin kana, gaji hana payah jok. Peue awak droen, 6 juta ureueng nyan di Aceh, yo keupada lôn sidroe untuk nyatakan. Dan Mualem pun puyoe pada lôn untuk Bèk saling menyalahkan di. Uroe nyoe ada ureueng dalam parlemen nyoe nyang ka geumeuseutia ngon NKRI nyan, uroe nyoe ka sadar geuchik ureueng nyoe. Cuman, ureueng nyoe meunoe ka ibungkam nah, kayée ka serba salah geuh uroe nyoe. Tapi uroe nyoe ka sadar geuh gara-gara ipeugöt lagèe meunan. Sehingga hana saboh keuaman geuh. Ya, memang kok soe lé nyang sayang keu bansa tu, walaupun nyoe jih segala macam. Maka tanyoe pih watèe tabangun narasi memang meunoe, bèk lé tahujat ureueng nyan. Ureuëng nyan uroe nyoe kiban cara beujeuet lagée geutanyoe pike, beutinggai ka laju peumeurintah nyan. Mungken meunyoe geu rakyat ka sepakat sabe-sabe na aksi nyoe jih segala macam ka jipoh laju-laju. Hai geutheun cit tu. Sehingga geutiek cit jabatan nyan tu. Meunan nyang bak lôn pike. Jadi tiek jabatan. Abu Ardiles ho, Abu Ardiles si tapping balik. Abu Ardiles. Abu Ardiles ho ka tanyoe. Lagak pertanyaan tanyoe. Ho ka Abu Ardiles. Tapping balik, tapping balik. Mungkin jeuet ta nyoe menyangkut dengan histori pertanyaan jih nyoe. Oh, dipersilakan Abu Ardiles na tanyoe. Cek, cek. Ya, nyang na pertanyaan mungkin di miyueb, silahkan typing kah ataupun ék watèe keunoe. Neupiôh Teungku Astronot. Terima kasih keu Teungku Ria, Teungku host yang cukup lambung. Jadi, lôn ban lôn piôh hé, ban lôn duek lam rumoh droeneuh Teungku Ria, mungkin di sinoe lôn hana lôn pat le jeuet meukalam karena pembahasan hana lôn lupa Teungku Ria. Jadi, untuk sementara dilée Teungku Ria dengan hati yang cukup lapang, peue keuh nyoe payah lôn deungoe lé that 5 minét atau 10 minét Teungku Ria. Terima kasih. Kiban host, host, ya. Ci cek, na Abu Ardiles nyang na tapping, cuma ka di ateueh that nyoe ka lewat tapping jih. Jeuet tapping di ateueh ataupun di tajam, tajam that tapping oh. Oke, oke, oke. Watèe ju, um daleh. Membaca tapping. Membaca tapping. Jadi memang ureuëng di yup na ingin geuneuk narasi atau ingin geuneuk teumanyong bak Teungku Agam, hana masalah, jeuet taroker. Lôn peusiap duek yup lé siat. Teuk taék lôn keumbali, hana masalah nyan. Jadi neu-typing up. Ha, bah geupeutreun lôn lé Bang Zia, enteuk neu-ék ureuëng droe, lôn bah yup. Siap lah tengok. Nyang meunan Bang Zia? Ya, ya. Beutôi, beutôi. Sebab kan, iji setiap datang kami pertanyaan awak tanyoe kok gawat-gawat. Oke. Bagian memperang saja. Meunoe Bang Zia, jeuet tacok, jadi setiap pertanyaan nyoe tafilter. Iji setiap pertanyaan tafilter yang menyangkut dengan histori nyan jeuet tatanggapi. Beuseu, pertanyaan bro-bro putôh, pane na tatanggapi geutanyoe. Tafilter cit pertanyaan. Jadi, na buet sanyoe tapping dari Abu Ardiles nyang lôn baca, mungkin nyan jeuet tapeutajam. Nyang menjadi histori pertanyaan jih. Mohon. Ka beutôi, iron na baca kan, neusampaikan laju kiban pertanyaan. Nyoe kan solusi nyang tamita. Yang pertama, solusi agar bangsa teubeusaboh. Kan nyan solusi nyang ingin tamita uroe nyoe. Karena Aceh nyoe meunyoe tapeugah peureulée merdeka dan sebagainya, mandum keuputosan bak bangsa Aceh, bak ureuëng Aceh. Kon ureuëng Aceh nyang trok keunoe 5 thon nyang keuleupah jak duek inoe. Tapi bak generasi bangsa Aceh. Keutika tapeugah bangsa, nyoe ureuëng Aceh pasti geupahami nyoe bangsa, takheun bangsa Aceh. Nyan ban. Karena berbeda, bangsa Aceh, rakyat Aceh, masyarakat Aceh. Nyan kan beda, ya. Nah, nyoe keuh ladum takalon ibantah keuh. Aneuk na bangsa, mana ada bangsa di Aceh? Yang ada kan suku Aceh. Nyan karena awaknyan hana dipahami. Hana jiteupeue seujarah ureuëng Aceh. Peue peureulée tabanci keu ureuëng nyan? Hana peureulée. Keupeue tabanci? Memang peumikiran jih memang karena ka mangat ngon Indonesia dan mungkin hana tinggai di Aceh. Nyan ban. Jinoe permasalahan jih kan di Aceh. Na keuh permasalahan ekonomi. Nyoe nyang dikendalikan lé pusat. Padahai meunyoe memang pusat ipeulheueh Aceh, nyoe akan, kiban tapeugah, malah Indonesia nyan akan leubeh gét, kon anco meunurot lôn, akan leubeh gét Indonesia nyan. Akan na kerjasama diplomatik ngon Aceh nanti. Betul. Hana peureulée tatimbulkan kebencian. Hana peureulée tatimbulkan dendam. Ya, ban. Karena pengelolaan di Aceh itu tidak maksimal hari ini. Hasil-hasil alam, hasil bumi bukan hanya di Aceh, di wilayah-wilayah lain pun yang menguasainya, yang mendapatkan keuntungannya hanya oknum, oligarki, ratusan triliun, bukan rakyat yang menikmati. Karena apa? Karena pengawasan yang cukup lemah. Cukup lemah pengawasan. Pengawasan yang bisa macam-macam lah, sehingga terjadi korupsi ratusan triliun. Ini yang perlu kita pahami. Maka wajar kalau Aceh ini kecewa, sebagai modal dasar Indonesia nu kecewa orang Aceh, wajar. Sangat wajar, nah, karena pengelolaan negara yang sudah, rezim-rezim yang sudah berlalu, kita lihat sungguh mengecewakan. Itu. Jadi, ya, Guru Haji, ha? Silakan. Okey, ya, okey. Jadi bunoe kan, dengan kebijakan Mualem, uroe nyoe awaknyan, awak Jakarta ka meulikot jih contoh kan. Jadi si Mualem cok kebijakan nyoe ju, nyang telepon Prabowo nyang hana tamong nyoe, telepon ju pat rakan di luar negara, meujih hana rakan, geutanyoe kan rakan jih. Lagèe Teungku jih rakan cit, Pak Lôn pih rakan cit. Musoh geutanyoe politik. Bansa teutap meusaboh, bèk salah-salah kulét. Ha, jadi tugaih lôn untuk peunyata nyoe, sabab taloe pusat lôn na di Aceh. Lôn lahé di Aceh, kutanom di Aceh, ka merdeka cok awak ka mandum. Pokok jih beutem lagèe lôn peugah. Lôn jeuet mampu keupimpin Aceh nyan gaji hana payah jok. Iya, meunoe, Ayahanda. Hana payah jok. Gini, Ayahanda, gini, Ayahanda. Ini kan artinya ketika kita ingin Kok ndeh, geutanyoe ketika tapeuteubiet awaknyan bèk tapakai bahasa umum. Ya, harus mampu. Ini kan bernegara kan. Segala sesuatu kan harus mampu kita yakinkan, Ayahanda. Harus mampu tapeuyakin jih. Dan harus berbuat. Nyan ban, kon hanya tapeugah, meu'ah, lakèe meu'ah, Ayahanda. Lôn mampu, mungkin beutôi, Ayahanda memang mampu na penyokong-penyokong di likot Ayahanda yang memang ingin Aceh nyoe memang beuteudong, tetapi nyan harus dibuktikan dengan perbuatan. Harus dibuktikan dengan peue yang na manfaat keu ureueng Aceh. Nyan ban, Ayahanda. Harus dibuktikan, Ayahanda. Okey, dan muphom, muphom gurèe. Okey, meunoe ju. Meuho. Jadi meunoe gurèe. Jadi untuk lôn buktikan, lôn hebat sebab na bansa. Sebab na Teungku Jiha, bak na Prok Bari dan mandum-mandum na bansa Aceh. Nyan sebab lôn hebat, ingin hebat. Karena adanya bansa. Ha, bukan lôn ingin hebat untuk keupeuturi, bahkan geutanyoe hebat untuk dunia. Bak na bansa. Ha, jadi solusi na bak geutanyoe. Sebab peue na solusi? Lôn na ureueng carông, kuwe Pak Agam Atalah na ureueng carông. Dunia jeuet dibolak-balik untuk mengatur manusia udép secara göt. Kan nyan tujuan. Geutanyoe pih na ulama di Aceh. Ha? Ulama na geutanyoe. Dan bukan ulama Aceh, ulama bansigom dunia beujeuet geutanyoe tato. Kiban cara di atas kesedaran geutanyoe. Bukan taatur lagèe geutanyoe saboh keutua. Nyoe lôn keutua beuh, neukutép péng awak kah, neusapat langsung lôn buka keudè runcit, bukan meunoe. Bukan meunan cara jih dalam Aceh Merdeka. Dalam Aceh Merdeka kon lagèe jameun tasapat péng, keulambu seutukin dan sebagainya. Uroe nyoe tasapat, tamusyawarah, peue peureulèe tabloe. Botol, nyan botol harga jih 1000 rupiah. Nyan péng 1000 rupiah neubloe botol. Nyan cara pemimpin. Jadi bèk tatipu diri geutanyoe sendiri. Ha, meunan gurèe jih. Jadi beuet tanyatakan bak dunia. Hebat lôn karena na gurèe-gurèe, na ulama-ulama, na bansa di Aceh. Meunan, Yang Mulia. Silakan tu. Oke, jeuet lôn kalam. Ya, silakan. Terima kasih, Ayahanda. Luar biasa. Lanjut, Teungku Tung Bilai. Gèt jroh lôn bi nyang bacut teuk ata Teungku Agam peugah. Jadi kunci jih uroe nyoe, karena deungon suasana lagèe nyoe cukup cocok lagèe geupeugah Teungku Agam apabila dia letak jabatan, karena na nanggroe-nanggroe nyang ka lheueh teujadi. Saboh. Nyang keudua, jadi meunyoe ka geupeugah bak Teungku Agam meunan, jadi geutanyoe rakyat Aceh uroe nyoe, karena bansa Aceh watèe nyan watèe pemilihan baroesa, keinginan bansa Aceh merdeka bak Mualem watèe nyan, nyoe terus terang kita peugah haba lapangan, mengharap that bak Mualem, makanya geupeuék Mualem baroesa dan bupati-bupati di kalangan perjuangan. Jadi uroe nyoe ka trok masa jih seubeuna jih. Ka geubuka pintoe, ya Allah Taala, dengan kejadian musibah nyoe. Meunyoe secara nasional, meunyoe secara umum, dengan secara biadab jih ka dipoh bansa Aceh secara pembantaian uteuen-uteuen nyang na di Aceh. Oke, nyang peureulèe lôn peugah, bacut teuk. Kunci saboh langkah teuk untuk taseukak awaknyan, Indonesia penjajah, dengan cara masyarakat beuditem treun sigoe teuk u Banda Aceh. Jadi, nyan kunci jih meunyoe bak lôn. Karena peue? Uroe nyoe Mualem tateupeue leumoh karena nyan manusia kan. Jadi, lôn ka lheueh na peungalaman awai, lôn kalon masalah cok Meuseujid Raya. Karena Mualem meunyoe hana backup atau backing rakyat atau ulama, nyoe Mualem han jeuet. Nyoe ka lheueh na peungalaman di tanyoe watée awai tacok Meuseujid Raya bak Wahabi atau tapeulét PKI nyang na di Aceh, teken 10 boh syarat-syarat nyang meuteuntée bék na Syiah, bék na, bék na, bék na, nyan lah. Banyak cerita. Jadi Mualem nyoe harus ada backing, harus ada cendekiawan, harus na backup. Nyoe nyang peureulée masyarakat Aceh taduek tamusyawarah, taduek bak Mualem. Mualem meutem duek, lôn kalon awai, awai lah peungalaman awai. Jadi uroe nyoe, cendekiawan, ulama dan mahasiswa apa saja ureuëng-ureuëng nyang carông di Aceh jak bak Mualem. Sebelum lambat, nyang geupeugah bak Teungku Agam. Bék sampai singoh watée dipeugét rumoh Aceh segala macam putra nyang teujadi di Aceh musibah, nyoe awaknyan hana pike lé keunan kana-kana péng. Uroe nyoe masyarakat Aceh 30 uroe leubeh ka mantong hana teumpat éh. Nyoe iteupeue Mualem dan iteupeue donya. Nyoe kheueh nyang peureulée peugah uroe nyoe, bék lambat geutanyoe. Di dalam nanggroe Aceh, masyarakat harus bangkit. Harus jak peuék bendera putéh nyan, harus peugah bak pemerintah. Jadi, deungon sinkron jih geutanyoe uroe nyoe, takeureuja sama, bék lé uroe nyoe curiga mencurigai, sang bansa Aceh nyoe meunyoe taplah utak merdeka meunyoe ulée. Hana laén, karena beda dengan bangsa-bangsa laén. Karena tanyoe kon bangsa penjajah, kon bangsa lami. Oke, bak lôn nyang kunci saboh teuk. Uroe nyoe cok sikap, duek musyawarah, beurangkat u Banda Aceh watée ka lheueh taduek. Nyoe barô jeuet Mualem geucok saboh sikap. Karena bék tapeulambat lé lagée Teungku Agam peugah. Nyan daripada ulôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyan setuju dah ya lagée. Izin. Bacut mantong. Oke. Ya. Jadi gurée-gurée mandum, nyan mudah gurée jih. Sebetul jih Mualem nyan, ketika geutanyoe ka rapat bupati, oke. Mualem nyan tuléh surat siap-siap, letak jabatan, beurangkat ju u haji keudeh. Duek umrah bék woe-woe lé. Surat pernyataan letak jabatan kali. Gaji peutupat ilée tiap-tiap buleuen untuk ikhtiar merdeka. Oke, bupati nyan jak Dubai mandum bupati-bupati. Pak Dewan ho nyang galak, jak u Qatar, jak ju mandum Qatar. Tiket-tiket awaknyan tajok, beurangkat tupat péng gaji. Kan awaknyan selamat dengan NKRI, ujong jih awaknyan kan yo dengan NKRI. Ha, jadi meunan cara tapeuselamat bansa. Ha, jadi bék haba kosong. Kan bak lôn simak bunoe bahasa droeneuh nyan dah. Nyoe cukup raya péng likot droeneuh sang. Ya. Cuma meunan dah. Ji meunoe gurée jih ha. Lôn ikhlas lôn peugah gurée jih ha. Jadi meunoe. Sebab meunoe, ya, kan. Jadi, geutanyoe kan perjuangan nyoe tapeuseulamat bansa. Betul. Awaknyan pih diduek rot nyan sebab kanot bu dipeugah, oke lah, tacok jalan nyang paling mudah, nyang paling indah. Bansa teuseulamat, negara berhasil. Kan meunan, sebab anjit tapeugah bak bahasa awaknyan. Jadi, ketika awaknyoe ka setuju, ayahanda akan merapat ke sikureueng boh raja nyang na dinoe. Panteuk Teungku Biyôh lah paling hana, Teungku Imum meupadub-padub boh, aneuk dayah Labuan Haji nyan payah beurangkat deungon lôn untuk dideungoe jelaskan keinginan awaknyoe untuk dibloe tiket Mualem, untuk dibloe nyoe awak-awak bupati, dewan-dewan beurangkat teubiet daripada awaknyan. Nyan solusi paling mudah. Ba keluarga-keluarga tu beurangkat. Nyan sang lôn rasa meuteungku bak lôn secara nyoe jeuet tapeugah bahasa awaknyan. Nyan Prabowo memang bangai asai bu mandum-mandum na. Jenderal nyan bangai, tentera nyan pih bangai. Ha, nyan han jeuet tapeugah lah keu gob. Hana peureulée. Pokok jih geutanyoe selamat. Lanjut nyang mulia, tulak gantoe. Nyan cukôp peureulée plueng-plueng tu. Buat hana keramat nyan. Jadi, oke, siap. Jadi meunoe bacut dah. Pakon Aceh nyoe ai meunyoe tapeugah ibarat sidroe ureueng inong tari ya. Nyoe biasa ureueng jameun peugah. Memang beutôi hasil nyang na di Aceh luar biasa. Mungkin ngon Kuwait pih atau ngon Qatar pih jiôh leubeh le Aceh. Tanyoe kan tameurunoe cit, pakon nanggroe-nanggroe awaknyan nyoe bisa berkembang, bisa maju tanpa prang rayeuk that, nyoe karena awaknyan na ileumèe dan bersatu dan sendi-sendi yang dibangun adalah Islam, kan? Islam dengan Islam. Artinya, Contoh tapeugah lagée Kuwait, Qatar, nyoe awaknyan lakukan sistem, hanya lôn peugah sibacut mangat teubuka minda cara teumike ureuëng tanyoe. Jinoe kan na ikheun SWF, Sovereign Wealth Fund. Ya, nyoe jeuet ta-forward hasil bumoe tanyoe nyoe nyang di dalam bumoe tanyoe, nyoe jeuet ta-forward, jeuet tacok péng donya jih nyan. Tanpa disentuh ata tanyoe. Tanpa disentuh ata tanyoe. Mungkin ureuëng-ureuëng droe nyang na sikula dan paham ileumé-ileumé nyoe memahami, tetapi rakyat pih harus memahami peukara-peukara nyoe. Maka jih, kemungkinan salah saboh sisi jih pakon Aceh hana dipeuleueh, karena memang sumber daya nyang na di Aceh nyoe cukup luar biasa. Tetapi alangkah mirisnya, taharapkan bék lé teujadi prang panyang di Aceh, keureubeuen bansa teuh nyoe harôh taseumike saban-saban bék teujadi. Artinya uroe nyoe, pihak-pihak nyang beunan berkepentingan di Aceh, cobalah membuka hati, bahwasanya peunan dih dengan Aceh teudong saboh nanggroe nyoe dapat bermanfaat bagi pihak-pihak lain. Terkhusus ya ureuëng-ureuëng nyang na di Aceh. Apalagi berdasarkan sejarah yang cukup luar biasa. Nah, janganlah air susu itu dibalas dengan air tuba. Nyan ban, nyan bacut dari lôn nyoe, peunan dih na Teungku Astronot nyang gohlom geumeukalam. Silakan Teungku Astronot sigohlom tajuk kembali kepada Teungku Agam untuk pencerahan keu bansa dih. Silakan. Gét, terima kasih Teungku Lia. Nyoe apapun cerita nibak malam nyoe dan lam room droeneuh beserta dengan penonton rakan-rakan syedara geutanyoe nyang na di YouTube nyoe 800 teuh. Nyoe banmandum keuheundak Allah, nibak meulayeue deungon pertemuan keudua. Jadi, geutanyoe harôh takeumbali seujarah nyang ka u likot ilée, yaitu di saat Perang Dunia Kedua berakhir. Na kheueh ditot bom di Hiroshima, dipeubeutoh bom di Hiroshima nyan. Di sinan anco dan fak luwa, dan berakhirlah Perang Dunia Kedua hingga troh keunoe u Aceh. Jadi, di sinan saboh seujarah nyang cukup that panjang, nyang cukup peudeh that tarasakan nibak uroe nyoe lé geutanyoe ureuëng Aceh. Nyoe hai nyang seujarah cukup peunteng. Di saat Belanda nyoe ka anco, Jepang nyoe pih ka that fak luwa ka. Awaknyan na tinggai ureuëng sa dua lhée droe, hana peureulée dijak tanyong peue laén. Dikheun lé peutinggai-peutinggai nyang na nyawöng mantong di ateueh rhueng donya inan di Jepang. Pat na ureuëng nyang carông-carông sijak mita lé geutanyoe padum droe teuk untuk tapeugét nanggroe, ikheun. Nyan dikheun ureuëng na tinggai na padum droe teuk tinggai nyang carông-carông. Awaknyan hana jak pike keu seunjata, hana jak pike keu alat brat, hana jak pike jenderal-jenderal padum droe ka maté, nyan hana urusan. Nyang na urusan ditanyong padum droe teuk ureuëng na carông nanggroe tanyoe nyoe. Nyang beutôi-beutôi carông. Hingga nibak uroe nyoe Jepang sungguh luar biasa kecanggihan teknologi awaknyan. Bermacam produksi awaknyan harôh taakui lé geutanyoe bahwa nibak uroe nyoe hana soe ikoh lom. Nah, kembali kepada dasar keu nanggroe tanyoe nyoe. Nyoe momentum nyang cukup rayeuk nibak uroe nyoe. Bermacam kejadian talewati lé geutanyoe ureuëng Aceh. Nyoe harôh tagusok dada. Nyang penting dila ilée, meunyoe tanyong bak lôn, bermacam tragedi nyang terjadi di Aceh nyang cukup berdarah, sampai uroe nyoe hingga kejadian tsunami, sampai banjir bandang nyang luar biasa. Subhanallah, hanya Allah nyang teupeue. Uroe nyoe geutanyoe hai syedara meutuwah, meunyoe tanyong bak lôn, harôh tagusok dada teuh banmandum, bék peutheun ego. Ban peue cit, tameusaboh, meunyoe saboh tanyoe kong, meunyoe ceuribi geutanyoe runtoh teuh. Apapun program nyang tapeugét, apapun cerita nyang tapeugah lé geutanyoe, meunyoe hana meusaboh, lagée aneuëk jaroe sineuk han leukang han jeuet tareugam. Nyoe ban 12 boh soe nyoe beureugam, beukong, beugam, bak tareugam. Apapun cerita, insya Allah troh target ban hajat deungon rida Allah. Man nyoe keuh banmandum hana paleng tapeugah geutanyoe ureuëng ka meuceuribri tapeugah beurang kapeue jeuet dah. Fakta di lapangan ureuëng nyoe gét di luwa internasional, ureuëng na sidroe sapat teuk tinggai nyang carông-carông meunan cit kan. Geutanyoe di Aceh inoe na bermacam dum hana meutateupeue peugah pih. Cuman apapun cerita nyoe kehendak daripada Allah cit. Nyan ban ada jeuet ukeue nyoe beujroh beugét. Nyan ban beumeusaboh. Meunan lé silap dia, terima kasih. Luar biasa, luar biasa. Walaupun jih poin nyang jeuet tacok bahwasanya ilmu nyan sangat penting. Ileumèe nyan penting that dan peureulèe tapaham mandum geutanyoe sebagai penyemangat. Aceh nyoe nanggroe tuha. Ureueng Aceh kon hanya di Aceh, teusebar bansigom donya ureueng meupeungaruh-peungaruh dum. Mungken ureueng-ureueng droeneuh leubeh muphom. Nyoe meu'ah cakap sajan geutanyoe mantong empat Teungku Agam di Belanda ideh. Nyan, dan ureueng meupeungaruh harôh taakui, Teungku Agam salah sidroe ureueng Aceh nyang meupeungaruh di Belanda. Nyoe nyang peureulèe tapaham, kon lôn peugah, nyoe ateueh garéh peugah haba. Di Inggréh ideh na ureueng Aceh meupeungaruh. Di Amerika na ureueng Aceh meupeungaruh. Malaya na ureueng Aceh meupeungaruh. Nyan ban meusaboh nyan na ureueng Aceh meupeungaruh. Nyoe keuh harôh na dibuka, tabuka nurani uroe nyoe. Agar Aceh nyoe beutôi-beutôi keumbali keupada fitrahnya. Nyoe nyang peureulèe, Aceh harus kembali kepada fitrahnya. Nyan ban, ketika berbicara Aceh, nyoe tidak terlepas dari Islam, tidak terlepas daripada perjuangan Islam yang beradab dan meuakhlak. Nyan keuh nyan perjuangan ureueng Aceh. Gèt, nyoe tajok ilèe bak Teungku Nai Palu lé, kiban? Kujaya, Kujaya, kiban? Bacut meh. Ya. Jadi, pengalaman-pengalaman ka taseusuri mandum, jadi na geulop kitab ulama, nyoe bangkit Islam akhir zaman. Jadi, Islam di Aceh bangkit sekalian dengan bangkit Islam akhir zaman. Jadi, bèk ragu, meunang Aceh, meunang Islam. Uroe nyoe, jadi bèk ragu-ragu bansa Aceh beubangkit, nyoe adalah kejayaan Islam. Jadi, global, dunia tanyoe nyoe. Bangkit Aceh nyoe, meunang Aceh nyoe, merdeka Aceh nyoe, merdekalah nanggroe Islam. Jadi, bèk ragu-ragu, karena nyoe ka lheueh geupeugah dalam kitab-kitab ulama, nyoe bangkit Islam. Lagèe Teungku Agam peugah, berarti global, bukan lokal lé nyoe peureulèe peugah. Jadi, alam nyan beujeuet takalon. Jadi, kitab Syekh Abdul Rauf ka lheueh geupeugah. Ya, meunan. Jadi, brok alam geuh. Jadi, geujampu Allah Taala. Ha, harus dengan Allah tanyoe. Jadi, keuheundak Allah nyoe, meunyoe 4 Desember, hana mungken tanyoe ék takrah masa nyang lupa. Uroe nyoe tapeukalon bak donya, jeulaih-jeulaih uroe nyoe deungon keuheundak Allah deuh bak donya. Jadi, uroe nyoe bèk lé tadiam. Walaupun barang gapeue tamita ilah daya, nyang nyoe teutap berjalan lancar, berarti hana piôh-piôh. Karena peue? Nyoe bangkit Islam akhir zaman. Nyoe sigoe teuk lôn peuingat. Bangkit Islam di Aceh, meunang Islam di Aceh, merdeka Aceh, merdekalah Islam nyang na lam bumoe-bumoe nyoe. Insya Allah, lanjut rakan-rakan laén. Buat jroh. Jadi, ketika bicara kitab bunoe, oke, Injil 10, ha, Taurat 10, Jabur 10. Irangkum mandum menjadi 30. Tamong dalam Al-Quran. Oke. Jadi semoga bangsa Aceh melalui kesadaran kebenaran di lapangan uroe nyoe, ya, dengan harapan singoh peue nyang tapajoh. Jadi bèk singoh soe nyang tapajoh. Nyoe beujadi kenang-kenangan, ha. Ha, dengan harapan geutanyoe merdeka. Jadi ingat beutôi-beutôi, singoh peue nyang tapajoh untuk bangsa Aceh mandum-mandum, ha. Bukan singoh soe nyang tapajoh. Ha, meunan tulah gantoe. Terima kasih, host. Ha, ingatlah, 10, 10, 10, tamong mandum dalam Al-Quran, 30, ha. Injil, Taurat, Jabur, ha, Injil, Taurat 10, Jabur 10, ha, Injil 10, 30. Tamong dalam Al-Quran. Meunan, tulah gantoe, Yang Mulia. Jadi, singoh peue nyang tapajoh. Terima kasih. Ya, jadi demi kekompakan geutanyoe ureueng Aceh, nyoe Indonesia sangat getar, sangat ketakutan. Ya, ci neukalon. Deungon kekompakan ureueng Aceh hanya geuba bendera keuneuk bantu sesama geuh, tetapi macam di-framing ureueng nyoe dan dikirim tentera-tentera awaknyan keunoe untuk dicegal, untuk tameusaboh geutanyoe. Jadi sangat ketakutan awaknyan jikalau geutanyoe bansa Aceh nyoe meusaboh. Karena jih hana ingin geutanyoe Aceh nyoe beuteudong keulayi lom. Meunyoe Aceh nyoe ka geudong keudroe, justru Indonesia nyan anco. Karena Indonesia nyan numpang kedaulatan bak kedaulatan Aceh. Nyan tateupeue beusama geutanyoe bansa Aceh uroe nyoe. Jadi geutanyoe uroe nyoe leubeh awai na bansa geutanyoe, leubeh awai na neugara geutanyoe daripada neugara Indonesia nyan. Meunan bak lôn seuleupeh. Maka geutanyoe uroe nyoe bèk lé tapike bri droe teuh, bèk lé saléng tameunyalahkan. Uroe nyoe geutanyoe tameusaboh mandum demi bansa teuh, demi nanggroe teuh nyang cukôp trép ka meudeurita geutanyoe. Maka uroe nyoe geupeudeuh lé Allah Taala, Deungon sama rata geutanyoe keuseungsaraan, inan kheueh geutanyoe Aceh nyoe meusaboh. Teutapi dalam beuncana, dalam musibah nyoe, geutanyoe tameusaboh droe teuh deumi keumasyarakatan, deumi keu bansa teuh, keu sesama bansa teuh. Teutapi awaknyan keutakutan, kacar-kacir, yo, sehingga dihambat, ditamah poh lom. Pakon? Yo, that-that awaknyan tanyoe meusaboh nyoe. Meunan bak lôn leupah. Gét, terima kasih, Teungku Wan Rado, cukup luar biasa. Na i Palu, mohon maaf, salam kenal. Ada yang ingin disampaikan? Ni Teungku Fajri, saleuem teuka. Saleuem meusén keudroe neuh. Ya, Teungku Agam, monitor Teungku Agam. Ya, na i Palu, silakan, na i Palu. Teungku Fajri, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Malam, Teungku Kade. Mana? Ya, mungkin situasi sekarang di Aceh, kesempatan untuk Aceh itu mungkin sudah lebih besar. Bertambah poin bagus untuk Mungkin suaranya agak diperjelas sedikit, na i Palu. Silakan. Ya, Bang, di sini kami hanya lihat itu kesempatan untuk Aceh itu udah lebih bagus lagi, Bang. Ya, na i Palu dari mana ini? Dari timur, dari Timor Leste. Ya, dari mana? Timor Leste, Bang, Timor Leste. Oh, ya, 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 ya. Sehat-sehat semua, ya? Ya. Oke, mantap. Semoga Aceh menyusul Timor Leste. Amin, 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 amin. Amin, amin, amin. Terima kasih, Teungku na i Palu. Ya, ya, rakyat Aceh harus mendukung Teungku Fadil di diplomatik itu supaya lebih bagus lagi. Oke. Oke, makasih. Oke, na i Palu. Terima kasih banyak. Salam buat rakyat Timor Leste, ya. Oke, nyoe ka na Teungku Fajri ka hadir bersama geutanyoe. Saleuem teuka, sigoe teuk kamoe ucapkan. Mudah-mudahan Teungku Fajri dan rekan-rekan nyang na di US, nyang na di Amerika, sabe lam lindong Allah Subhanahu wa Taala. Ban. Teungku Agam, monitor Teungku Agam. Trok keu Yang Mulia lé, Teungku Fajri. Lôn deungoe lé. Gét, gét. Oke. Silakan, Teungku Fajri. Jeuet, jeuet, Teungku Zia. Terima kasih, beuraya that. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Nyang that lôn peumulia ureuëng droeneuh banmandum, Bang Fadlun, Teungku Zia, terima kasih ka neupeuék lôn keunoe dan kawan-kawan semua yang ada di sini. Saudara na i Palu, terima kasih. Bahasa Melayu saya tidak begitu lancar, tapi saya akan coba campur-campur bahasa Melayu dengan bahasa Aceh. Jadi, pertama sekali, terima kasih untuk kawan-kawan semua. Saya datang ke sini untuk jak tawa-tawa ureuëng droeneuh mantong siat. Jadi, saudara na i Palu, beberapa jam tadi saya ada baca satu berita yang bahwa kalau Aceh dapat referendum seperti Timor Leste, maka nanti Aceh akan sengsara seperti Timor Leste sekarang. Ya, jadi nanti sebentar lagi, saudara na i Palu coba ceritakan sedikit bagaimana keadaan di Timor Leste sekarang selepas referendum daripada Indonesia. Jadi, ramai orang propaganda Indonesia yang bilang, jangan mau keluar dari Indonesia, nanti jadi seperti Timor Leste. Ya, begitu. Sudah gitu, untuk kawan-kawan semua yang ada di Aceh, apa yang tengah terjadi di Aceh sekarang ini, ini adalah semangat orang Aceh kembali untuk memperjuangkan Aceh merdeka. Jadi, seperti kita lihat, apa yang telah terjadi, banjir karena kerosakan hutan di Aceh disebabkan Indonesia Karena dikoh uteuen lé Indonesia, jadi nyang akibat nyang theun nyan nakeuh syedara-syedara geutanyoe, bahkan uroe nyoe 1000 leubeh ureuëng ka meuninggai gara-gara ié raya, lheueh nyan leuhom mantong nyan sampoe uroe nyoe nyan hana lom lheueh, hana lom lheueh ipeugét. Nyan, jadi ketua TNI sibuk dengan apa, dengan tutoe-tutoe nyang hana baut. So, ketua TNI gabuek. Sabab bak tutoe nyan ka gadôh baut alasan icok lé manusia. Lôn hana teungeut kupike manusia nyang ka itarik baut di sinan. Nyang 1000 droe ureuëng leubeh meuninggai gara-gara ié raya. Akibat peue-peue nyang awaknyan peugét, nyan hana masalah sapeue, hana ipike. Ya, tapi maksud jih uroe nyoe neukalon peue nyang teungoh teujadi di sinan di Aceh, ya, di Indonesia nyan. Jadi uroe nyoe tinggai bak bansa geutanyoe mamandum kiban cara tapeubuet buet nyoe, peue taseungab mantong lagée nyan hana tapeubuet sapeue, nyan atawa cit talawan penjajah nyan nyang teungoh teujadi di bumoe Aceh uroe nyoe. Nyan teugantung mamandum bak geutanyoe bansa Aceh. Nyan. Nyoe nyang sama-sama tateupeue nyang sabe-sabe geuulang lé Bang Fadlon, ilôn 1000 goe leubeh kutem maté, kon sigoe, 1000 goe leubeh kutem maté daripada kuduek di miyueb jajahan Indonesia. Meunan lah leubeh kureueng geukheun lé Wali. Ya, sabab geutanyoe ka takalon, tamuduek, taduek di yueb Indonesia, hana maruah, hana tatuoh udeb di miyueb Indonesia. Uroe nyoe neukalon, watée lôn peubuet buet peue-peue nyang ka lheueh teujadi dua lhée uroe nyang ka likot, nyoe ka deuh takalon, teuh ureuëng nyang Aceh nyan beupeureulée meurdehka, teuh ureuëng nyang peureulée Aceh nyan duek di miyueb Indonesia. Nyan ka lagée nyan dipoh bansa geutanyoe untuk intat bantuan, tapi mantong dipeusalah geutanyoe. Nyan. Jadi meunyoe lagée nyoe cara ureuëng-ureuëng teupike, berarti Aceh nyan hana peureulée meurdehka. Nyan. Tapi maksud lôn peugah, salah saboh kunci daripada geutanyoe meurdehka nakeuh bansa Aceh payah peusaboh droe. Nyoe ka tateupeue lagée lôn peugah bahwa dalam MoU, dalam MoU hanya bisa TNI di Aceh 14.700 orang. Tapi karena Indonesia takut sama orang Aceh, sekarang mungkin tentara Indonesia yang ada di Aceh sekarang sudah 30.000 atau 40.000. 30.000 atau 40.000, ditambah lagi dengan Babinsa, dengan polisi apa semua, mungkin apa, kaki tangan Indonesia ada di Aceh ada 100.000. Rakyat Aceh ada 5 juta. Kenapa yang 5 juta ini tidak bisa melawan yang 100.000? Karena kita sudah trauma, sudah ditakut-takutkan sama penjajah. Ini yang harus kita ingat, semua orang Aceh. Ya, jadi takheun 100 ribée na sarong jaroe Indonesia uroe nyoe. Tapi 5 juta bansa Aceh mantong han geutijeuet geulawan Indonesia. Sebab nyan keuh kunci daripada bansa Aceh untuk tateumeung meurdehka uroe nyoe nakeuh peusaboh droe. Nyan neukalon, hantom na teujadi di Aceh watée tapeugét, watée tameuarak dari Beureunuen sampoe keunan u Matang Geulumpang Dua. Hai teujeuet, hai teujeuet awaknyan kalon kiban keuneuk tapeuék bendera, kiban ureuëng-ureuëng di gampông geujok ié, geujok gorengan, geujok makanan-makanan. Aneuk-aneuk miet imat bendera bintang buleuen, "Merdeka, merdeka," ikheun. Peue sabab hana teujeuet? Karena geutanyoe ramé jiteupeue. Ha, jadi mamandum nyoe nakeuh bak geutanyoe bansa Aceh, sama ada geutanyoe peureulée tateumeung merdeka, taduek di saboh nanggroe nyang makmu dan meudelat, atawa geutanyoe jeuet cit taduek di miyueb Indonesia sibagoe lamiet awaknyan. Lagèe nyan bak lôn bacut. Terima kasih Teungku Zia. Gèt, terima kasih Teungku Fajri sebagai pembukaan dan neubi pemahaman keu bansa Aceh. Mudah-mudahan droeneuh dan mandum-mandum geutanyoe dan buet geutanyoe mandum teutap geuridha lé Allah Subhanahu wa Taala dan teutap niet tanyoe beusuci kareuna Allah dan beutalakèe sabe-sabe lheueh taseumayang bahwa jih Aceh nyoe beutayakin insya Allah akan muwoe delat lagèe nyang taharapkan bersama kru seumangat. Ya, silakan, Teungku Agam ingin droeneuh ka bunoe ka neuduek. Silakan nyoe Teungku Fajri karena sajan nilai daripada lôn, ya, daripada lôn Teungku Agam, lakèe meu'ah. Oh, jadi, saudara-saudara lôn seubangsa, seuleunoe dan seakidah ngon lôn tuan. Jadi, uroe nyoe takalon masalah baut tutoe nyan, nyan beuneuteupeu lé droeneuh nyang na di Aceh. Nakeuh nyan agenda propaganda sipa-i supaya tutoe nyan nak jeuet dikontrol seupunoh jih lé awaknyan. Supaya pemerintah beujeuet jipeuduek pos-pos TNI bak ulèe dan bak ujong tutoe nyan. Nyan tujuan seubeutôi jih, beuneuteupeu. Karena awaknyan ureueng nyan ka koyak. Koyak. Nyang toh koyak. Gara-gara unjuk rasa beurasa. Jadi, nyang keu nyan keusadaran nyang peureulèe ureueng bangsa Aceh, aneuk bangsa Aceh mandum. Nyang peurtama nyang taharap lé tokoh-tokoh Aceh nyang na di Aceh. Ha, meunan. Meunyoe ureueng nyoe dumnoe ka keujadian hana keusadaran, hana neupahami situasi nyang dikondisikan ureueng di Aceh, nyan hana teupeugah peugah droeneuh. Ureueng-ureueng tokoh-tokoh di Aceh. Nah. Jadi, meunyoe lagèe nyoe nyang ka beurlaku hana tasadari, berarti hana tapeugah mantong tadukong Jawa, berarti fakta realita gen genetik DNA lam tuboh gata nyoe nakeuh genetik biek asèe itam Beulanda jameun. Nyan beuna tapaham nyoe gata. Meunyoe mantong toleran keu Jawa nyan. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam. Sambung bacut teuk. Jadi gurèe Jiha, lôn antar laporan saboh teuk, bacut teuk. Sigohlom Teungku Agam, teuk jitambah lé Teungku Agam. Jadi, di Mualem nyan, nyang lagèe lôn peugah bunoe, beurangkat ju, duek di Arab idéh. Bupati pih lagèe nyan, duek di Qatar, di Dubai, ba surat maséng-maséng, surat plueng. Letak jabatan, ha, angkat bendera putéh cit, meungadu keudéh. Ha, meungadu naseb keudéh. Jadi bagi-bagi bupati na padub di Aceh. Dewan pih lagèe nyan, teubiet daripada Aceh untuk cok solusi. Meuhana tiket, untuk dibloe tiket, peugah bak Ayanda. Meunan mantong daripada lôn, Yang Mulia, beumudah untuk merdeka. Kru seumangat, luar biasa, mudah rezeki anda, kru seumangat. Alhamdulillah. Gèt, silakan, Saleuem Teuka, Rhot Kayèe. Alhamdulillah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ulôn tuan sangat baru, baru cit deungon TikTok. Lakèe meu'ah, lôn hana muphom. Bunoe lôn lakèe tanyong, lôn tanyong bak ureueng kiban, sehingga nyoe ka lôn tamong. Ulôn tuan sangat tertarik dengan lawét-lawét nyoe na lôn deungoe-deungoe video-video dari Agam Adat Allah original, kemudian dari video Teungku Fajri Krung. Ulôn tuan asli adalah ureueng syiek ulôn tuan pejuang, jinoe ka almarhum. Saat nyoe ulôn tuan teungoh posisi di luwa. Na saboh hal nyang sangat mantong. Bacut, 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 santai, santai. Silakan, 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 Rhot Kayèe. Iya, oke, lakèe meu'ah lôn pertama terharu karena Ya, karena phon droeneuh kah? Ya. Lôn hantom main TikTok, hantom main TikTok. Ya, nyoe bangsa tu nyoe Rhot Kayèe. Kru seumangat, lanjut, Rhot Kayèe. Amin. Jadi lôn saat nyoe cit bekerja, peue takheun lam pemerintahan cit, tapi maksud jih, tapi lôn adalah darah pejuang, maksud jih dari awai, dari ureueng syiek lôn, dari ubit lôn, bapak lôn sabe-sabe geutuléh, geupeurunoe bak lôn sabe-sabe kirém-kirém surat-surat. Surat dari HM saat nyan. Kemudian Jadi lôn sabe-sabe teuingat dengan nyang peue geupeujuang awaknyan. Nah, saat nyoe, lôn peureulée tanyong na padub-padub boh hal, karena lôn watée lôn na presentasi lôn jak u Malaysia, na lôn meurumpok ngon sidroe ureuëng nyang ka almarhum cit. Gobnyan na geuceurita bacut masalah kiban pengkhianatan Mantur Malik. Nyoe lakée meu'ah lôn hana muphom, gobnyan geuceurita ngon lôn dan kiban pengkhianatan nyan. Sehingga watée geuceurita nyan lôn sangat beungéh. Kemudian watée lôn woe, masa nyan mantong udeb. Kiban? Pengkhianatan tho? Pengkhianatan, saat nyan pengkhianatan dianggap Mantur Malik lah. Maksudnya Mantur, Malik Mahmud geuceurita lé gobnyan, karena gobnyan langsung geumeurumpok ngon wali, dan watée saat nyan wali, peue takheun nyan, geubisik bak geulinyueng gobnyan, bahwa saji gobnyan, bahwa saji, peue takheun nyan, lôn kai tipée lé Malik Mahmud. Jadi gobnyan geuceurita lôn, gobnyan ureuëng rayeuk di Malaysia, ureuëng high level menteri, menteri Malaysia, ka almarhum. Lôn ban meurumpok gobnyan, lheueh kiban ceurita gobnyan, geuceurita bak lôn sangat treb geuceurita, nyang mana membuat lôn sendiri, karena lôn adalah termasuk na roh lam MoU Helsinki, karena lôn ahli, na ahli bagian roh, sehingga watée lôn woe, kemudian lôn tanyong bak ureuëng syiek lôn, kok bisa lagée nyoe, peue takheun nyan, Aceh jih, maksudnya kok terbagi jih brat that. Nah, di sinoe ka lôn kalon nan Teungku Fajri Krueng, na lôn kalon video, alhamdulillah jroh geumeututoe deungon jroh, kemudian Teungku Agam juga. Lôn nak tanyong, seubeuna jih kiban, meunyoe nyang ka meunyeurah ka jeulaih lé. Nyoe ka jeulaih sikap NKRI. Meunyoe berdasarkan video-video nyang lôn deungoe-deungoe. Nah, kiban cerita dengan yang lain-lain yang di luar. Maksud jih, karena lôn baca juga dari Doktor Yusra Habib Abdul Ghani, kemudian juga lôn hana muphom, jeuet meuhan neubri pemahaman kepada lôn tuan pribadi ataupun yang lain kurang-kurang muphom, yang di luar nyoe kiban posisi jih mantong, termasuk dengan Doktor Husaini dan lain-lain sebagai jih, jeuet meuhan neubri. Lôn lakée meu'ah, meunyoe bahasa lôn kurang paih, karena lôn ban that dan nyoe mungkin mantong hana that carông lôn peugah haba lôn. Lakée meu'ah that. Teungku Jaya. Terima kasih, Teungku Rhot Ôn Kayèe. Teungku Jaya. Ya. Bacut Teungku Jaya, nyan masalah nyan kan nyoe tatôb, nyoe rot likot enteuk. Jadi kan, ya, nyang peureulée peurang kan, naik pulau. Ureuëng nyoe nyang di Timor Leste nyang geupeugah Abu Teungku Fajri bunoe, ci neujelaskan bacut bak Teungku nyoe, yue jelaskan bahwa bagaimana Timor Leste selepas referendum. Bai deungoe masyarakat Aceh. Jadi nyak jeulaih pu. Oke, oke, jeuet. Neusaba lé Teungku Agam beuh. Tajok keu Nai Palu lé. Silakan Nai Palu. Bisa dipahami Nai Palu ya, pertanyaan dari Teungku Fajri Krueng tadi ya. Ya, tinggal aku. Ya. Itu, Bang, itu. Welcome. Aku bilang begini, Bang. Jangan terlalu percaya, Bang. 80 tahun, Bang, Aceh bersama Indonesia. Timor Leste sekarang maksudnya keadaan di Timor Leste bagaimana sekarang? Mungkin bisa dijelaskan sedikit. Timor Leste sekarang keadaan sini baik-baik, Bang. Sekarang lagi pembangunan habis-habisan. Itu kata-kata itu di media-media itu biasa, Bang. Jangan terlalu percaya. Itu untuk Aceh itu jalan semakin lebar, Bang, semakin lebar. Semakin lebar. Mereka itu, kita lihat di aksi-aksi mereka itu, mereka panik, Bang. Mereka panik, takut Aceh itu bisa lepas dari Indonesia, Bang. Rakyat Aceh itu harus mendukung Teungku Fadli di diplomatik itu sekarang sudah semakin baik, Bang. Tambah poin yang bagus, Bang. Ya, rakyat Aceh jangan percaya lagi tuh. Itu mereka-mereka yang pengkhianat itu, itu kata-kata pengkhianat, Bang. Mau membodoh-bodohi rakyat Aceh lagi tuh. Oke. Terima kasih, Nai Palu, atas update informasi untuk memberikan pemahaman yang jelas bahwa memang di Timor Leste sedang ada pembangunan yang bagus dan luar biasa hari ini, ya. Saya pun lihat di berita-berita itu. Terima kasih, Teungku Nai Palu. Ya, Teungku Jaya, yo teh. Nyang lôn teupeue Teungku Jaya, di Palu luar biasa di Timor Leste. Karena péng, mata péng awaknyan dolar, dolar Amerika. Luar biasa pembangunannya dan pelancongan-pelancongan asing dan pelabur luar biasa membangun Timor Leste. Terima kasih Timor Leste membantu kami ya, dukung ya. Dukung kami ya, Aceh. Selalu, selalu, Bang. Selalu, selalu, Bang. Karena kita sama-sama korban, Bang. Kita sama-sama korban sama penjajah ini, Bang. Oke, terima kasih. Ya, terima kasih, terima kasih. Terima kasih, Teungku Nai Palu, ya. Teungku Rhot Ong Kayèe nyoe, mandum-mandum, insya Allah, tameulakèe bak Allah, geutanyoe beumeusaboh até mandum. Dan lagèe ka treb-treb ka tapeugah. Nyang bang. Amin, ya rabbal alamin. Beumeusaboh até mandum bansa meutuwah. Droeneuh beukong lam dada nyan. Wasit, amin. Ureueng chik beukong lam dada. Semangat, semangat, nyoe, berjuang, Bang. Ya, amin. Ya, kita persilahkan Teungku Agam untuk, apa namanya, menanggapi atau memberikan rangkuman. Silakan, Teungku Agam. Göt, terima kasih. Memang harus sabar, rot sijeuem lom, bre. Ada biar. Maka jih lôn tuléh ayat saba bunoe lah. Ayat saba. Oke, oke. Nah, boleh, kru semangat, kru semangat, kru semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keu droeneuh yang mulia Teungku Fajri Kaban Trok dan selamat, apa ya, selamat malam ya, Mister Nai Palu. Dan assalamualaikum keu Teungku Rhot Kayèe. Blackwood Rhot. Oke. Jadi dari sekian banyaknya pernyataan atau ungkapan atau case by case kejadian di bawah neokolonialisme Indonesia, ini sebenarnya kan jelas bahwa mereka berdiri di atas legalitas yang tidak jelas. Namanya Indonesia itu terdiri dari bangsa-bangsa, kan, bukan suku. Ini kan pemutarbalikan fakta kalau kita lihat dari dasarnya. Kedua, ketika legalitas mereka menamakan atasnya Indonesia, sebenarnya itu bekas jajahan Nederland Indie, kan, Hindia Belanda. Kenapa Timor Leste dibuat black campaigns, artinya kampanye hitam terhadap keberadaan Timor Leste yang hari ini sudah 26 tahun merdeka. 26 tahun ya secara referendum tanggal 31 Agustus 1999. Merdeka Timor Leste kalau nggak salah 2001 ya, Bung Nai. Tanggal berapa itu? Bulan Mei ya? Iya, 2002, Bang, 2002. Oh, 2002 tanggal berapa? Tanggal 5? Iya, iya, iya. Oke. 2002 ya, resmi ya, setelah mereka Anaamed keluar dari Timor Leste ya. Oke. Jadi, 2002 ke 2025 secara sah itu menandakan sovereign state of Demokrasi Timor Leste. Kalau mau lihat bagaimana mereka itu jangan cuma hanya buat propaganda murahan oleh kelompok-kelompok Indonesia yang sakit hati dengan keberadaan Timor Leste menjadi negara yang merdeka dan sejajar dengan bangsa-bangsa di dunia yang disebut dengan member of United Nations atau member of region ASEAN. Jadi ini kan sangat naif, sangat amatir, sangat propaganda, sangat murahan ketika dibilang orang Timor Leste itu menyesal keluar dari Indonesia. Ini kan namanya murahan, propaganda murahan, black campaigns. Jadi kenapa kita bilang begitu? Berapa PDB Indonesia? Berapa PDB Timor Leste? Satu negara bisa diukur atas PDB-nya. Hah? Produk domestik bruto. Produk domestik bruto Indonesia berapa? Coba klik di Google, cari. Dan berapa produk domestik bruto Timor Leste? Dan berapa GNP-nya, Gross National Bruto negara? Dan berapa hutang Indonesia selama 80 tahun? Berapa bunga utang? Bagaimana proses pendapatan ekonomi negara atas perkembangan negara di mana terjadi inflasi dan deflasi? Dan bagaimana sosial yang disebut dengan valuta asing mereka? Berjalan normal atau tidak? Dan bagaimana kepercayaan internasional dengan Indonesia dan bagaimana kepercayaan internasional dengan Timor Leste menyangkut dengan trading misalnya, perdagangan internasional, ekspor impor. Jadi jangan asal ngomong, asal ngoceh, asal bacot. Orang-orang Indonesia selama ini membuat black campaign terhadap Timor Leste sehingga terlalu paranoid ketika bangsa Aceh merdeka, ketika West Papua akan menyusul, atau bangsa-bangsa yang ada di Nusantara bekas Nederland Indie. Di sinilah perlu ilmu, jangan asal bacot. Kalau memang mental-mental budak-budak Belanda dulu, belajar lo yang baik. Jangan membuat black campaigns. Itu kan namanya kampanye hitam. Kalau mengukur suatu negara itu baik, pertama pendapatan negara, kedua pendapatan per kapita warga negara. Ini ngerti nggak lu? Saya sebenarnya bukan ahli ekonomi, cuma untuk kursus ekonomi adalah. Oke, jangan asal bacot. Coba lihat itu. Nanti kalau saya ceramah ini kan nggak habis-habisnya kan. PDB terbesar di dunia hari ini Amerika. Negara PDB terbesar itu Amerika. Tiap tahun dia menghasilkan 11,7 triliun US dollar. Artinya, Indonesia per tahun untuk pendapatan per kapita hanya baru 450 US dollar setahun. Kalau dipukul rata-rata, dibagi, pendapatan nasionalnya secara nasionalnya berapa? Nah, itu jawabannya Nai Palu. Sorry ya, bukan saya ngajarin. Kalau besok ini harus diterangkan kepada si budak-budak Belanda itu. Iya, iya, betul, betul, Pak, betul, Pak. Itu kan saya ngomong ini kan fakta. Saya ngomong ini kan data akurat, fakta, dan konsep national economic country. Jadi jangan asal ngomong. Dan kalau secara sosial human being, harkat dan martabat Timor Leste lebih tinggi daripada Indonesia. Kenapa? Karena Timor Leste tidak memproduksi manusia, kirim manusia ke luar negeri menjadi TKW atau TKI. Pernah nggak? Nggak ada kan? Kenapa Indonesia, zaman Belanda aja tidak ada TKW dan TKI? Kenapa setelah Indonesia ada orang-orang miskin menjadi TKW dan tenaga manusia dieksploitasi oleh rejim-rejim yang berkuasa atas nama bandit-bandit? Tahu apa arti bandit? Mereka tidak punya hukum, mereka tidak punya landasan pemikiran yang logik. Akhirnya dicelakakan manusia dan bukan memuliakan manusia, tapi mencelakakan manusia. Akhirnya Indonesia gagal menjadi state. Tutup dulu situ. Kembali ke Aceh. Aceh salah satu negara tua, established state. Itu negara senambung, negara yang sudah ada dan negara successor state. Di dalam penjelmaan negara tua di Asia Tenggara, Aceh menjadi contoh yang paling baik, sangat unik, sangat universal, dan memberi rahmat sekalian alam kepada negara-negara tetangga. Aceh tidak pernah menjajah negara lain. Aceh tidak pernah menjadi persoalan dengan negara lain. Aceh tidak pernah melakukan crime against humanity atau yang disebut dengan kejahatan kemanusiaan dan kejahatan perang. Malah Aceh menjadi pioner dan menjadi pahlawan dan heroik ketika Aceh mengirim tentara Aceh ke Selat Malaka untuk menghantam yang namanya kolonial Portugis untuk membela kekuatan Islam atau negara Islam Malaka yang hari ini disebut Malaysia. Kontribusi Aceh di ASEAN sangat dihormati. Kontribusi negara Aceh sangat dihormati di tingkat internasional. Punya hubungan baik, hubungan bilateral dan multilateral dengan negara-negara hebat di dunia, termasuk Inggris, Amerika, dan jauh sebelum Belanda ada. Apanya yang salah Aceh ketika Aceh hari ini, cucu-cucu orang Aceh hari ini, bangsa-bangsa Aceh hari ini menyatakan merdeka atas memang sudah merdeka untuk mengejar dan mengusir penjajah yang hari ini disebut neokolonialisme Indonesia, penjajah baru Indonesia. Kan sudah kita jelaskan legalitas dan legal standing Indonesia tidak memiliki hak tinggal di Aceh. Kenapa ada? Nah, di sini kita kupas. Hari ini semua bangsa Aceh sudah bersatu, kecuali ada dua golongan besar yang masih malu-malu hati. Main sabon, nyoe peuleuet manok. Teungoh di sabon, teungoh dikisek. Nah, so, kelompok intelektual spiritual yang ada di dayah yang disebut dengan tungku-tungku Pancasila, yang punya kontribusi dan punya hubungan baik dan punya hubungan emosional antara Indonesia dengan tungku-tungku ini, karena punya peradaban emosional antara pusat zaman Abu Dobreh dan hari ini disebut Huda atau kelompok agama yang lain yang masih diobok-obok oleh Indonesia. Hari ini mata rantai itu mesti diputuskan karena rantai-rantai itu tidak membawa kebahagiaan kepada bangsa Aceh, hanya membawa malapetaka kepada bangsa Aceh. Sudah saatnya para intelektual spiritual, baik di dayah, di masjid, di meunasah, harus mengambil sikap untuk menyatakan dan mendukung kemerdekaan Aceh. Jelas kan? Kenapa? Karena mereka hanya baru sebatas minta bencana nasional kepada Presiden Prabowo. Belum mereka menunjukkan yang disebut dengan fatwa ulama terhadap situasi dan kondisi bencana alam atau bencana ekologi akibat deforestation atau deforestasi yang ada di Aceh yang dilakukan oleh oligarki beserta penguasa zalim di Jakarta yang bekerja sama dengan penguasa zalim di Aceh, mulai dari bupati hingga gubernur, dalam urusan mengeluarkan konsensi ataupun HGU ataupun ISIUP, surat izin usaha pertanian, perkebunan dan pertambangan, sehingga mencelakakan Aceh dan merusak alam Aceh sehingga membawa malapetaka bagi bangsa Aceh. Akhirnya mereka tidak bertanggung jawab. Kelompok yang kedua, kelompok umara. Tadi ulama. Ulama itu ada dua dia. Ulama karbitan Badiin Indonesia dan ulama warisatul anbiya yang benar-benar ulama berpegang teguh kepada perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silakan Anda merasa jika Anda merasa. Kalau tidak merasa, jangan Anda putus asa. Kedua, kelompok umara, mulai gubernur sampai keuchik. DPR tingkat 1 Aceh, DPRA, DPRK, bupati, wakil bupati, gubernur, wakil gubernur, keuchik dan perangkat seluruh jajaran di bawah Konstitusi Republik Indonesia sebagai institusi eksekutif. Ketika sikap ini tidak diambil, sementara rakyat Aceh sudah cukup menderita akibat kekejaman kemanusiaan dan akibat kekejaman kebijakan Wisdom of Indonesia Country. Akhirnya apa yang terjadi? Jika mereka pura-pura bantu tapi tidak ada kebijakan politik yang disebut dengan wisdom, gubernur, bupati dan seterusnya. Harapan saya, gubernur dan bupati bersatu padu membuat satu meeting atau pertemuan atau rapat atau muafakatkah, terserah apa yang dimuafakat. Dan didukung oleh ulama, sementara rakyat ikut atas keputusan mereka untuk menyatakan dan menyatakan dengan sikap yang jelas bagaimana menyelamatkan kesengsaraan bangsa Aceh akibat efek daripada effort kebijakan Indonesia. Singkat cerita, rakyat menunggu keputusan kalian, wahai para umara dan ulama. Di mana anda meletakkan kebijakan anda? Apakah anda memihak kepada agama Islam di Aceh, negara Islam di Aceh, kepada umat Islam di Aceh, dan kepada bangsa Aceh, atau kepada orang yang sedang menderita, akhirnya akan menjadi sakit, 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 dan mati akibat ketahanan ekonomi dan ketahanan energi yang tidak bertanggung jawab atas nama negara. Lamban dan lamban, tidak pernah mereka memikirkan tentang bagaimana nasib seterusnya. Karena diperkirakan 30 tahun recovery, rehabilitasi dan rekonstruksi di Aceh itu belum bisa diselesaikan. Kemampuan ekonomi Indonesia, kemampuan ketahanan ekonomi Indonesia, kemampuan energi Indonesia, ketahanannya masih diragukan. Apalagi hari ini orang Aceh, ekonominya digeser, bukan ditambah. Artinya, di sana mati lampu, di sini hidup lampu, di sana mati lampu, di sini hidup lampu. Ini namanya pergeseran ekonomi. Di dalam hukum ekonomi dunia, tidak ada kebutuhan ekonomi itu digeser. Yang ada kebutuhan ekonomi itu ditambah. Akibat anggaran pendapatan setiap kebutuhan manusia tidak pernah berkurang. Ini hukum dasar. Maka belajar kalau buat negara, sehingga jangan menjadi negara gagal. Laporan World Bank, laporan International Monetary Fund, 57 negara menjadi funder World Bank di dunia, bahwa Indonesia adalah negara gagal dan akan menuju negara bubar pada tahun 2030. Teungku-teungku, teungku apa, teungku-teungku, teungku apa, apa-apa, apa-apa nyang na di kanto dan di dayah, geuneupréh lom. Peuneupreh kiamat dua goe treuk, barô neupeugah droeneuh meurdehka. Cok silop Teungku. Ka jeuet, cok sikap Teungku. Rakyat bersama anda, anda bersama rakyat. Itulah kekuatan. Yang ditakuti Indonesia adalah ketika ulama bersikap. Ketika ulama diam, Indonesia masih punya harapan di Aceh. Ketika ulama bersikap, Indonesia goodbye di Aceh. Demikian yang bisa saya sampaikan, bisa didiskusi, bisa diperdebatkan. Asal dengan cara-cara ilmiah dan masuk akal dan pakai logika akal sehat. Silakan, sekian. Terima kasih ke Teungku Fajri dengan ada waktu, dengan na watée droeneuh karena keunoe. Jika memang sesuatu hal yang disampaikan harus jelas, blak-blakan, hana istilah hana moh. Kemerdekaan direbut bukan atas dasar hana mangat dan hana moh. Bangsa Aceh kon bangsa hana mangat dan moh. Geutanyoe harus konsisten. Geutanyoe harus istiqamah. Ketika pemimpin tidak istiqamah, hancurlah nanggroe nyan. Ketika ulama tidak istiqamah, hancurlah nanggroe nyan. Meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah, wajib lawan kezaliman dan penjajahan di ateueh nyan. Siap untuk merdeka. Kru semangat. Terima kasih, terima kasih kepada Teungku Agam yang luar biasa memberikan secara gamblang tentang kondisi-kondisi, khususnya kondisi Indonesia saat ini, ya. Ya, Teungku Fajri, monitor Teungku Fajri, naik tempat. Silakan, Teungku Fajri. Ya, jroh Teungku Zia, terima kasih banyak that. Jadi, geutanyoe sama-sama ka lheueh tadeungoe kiban geupeugah lé Bang Fadlun tentang keadaan Indonesia uroe nyoe dan cit tentang keadaan di Timor Leste. Dan saudara Naipalu juga sudah mengatakan bagaimana sebenarnya keadaan di Timor Leste. Jadi, geutanyoe banmandum watée tadeungoe haba daripada sosial media Indonesia beutiga-tiga, karena awaknyan karab banmandum dipropaganda ateueh geutanyoe. Ya, jadi macam-macam cara ipeugah untuk dipeungeut geutanyoe supaya tateurimong haba nyang hana beutôi daripada awaknyan. Ya, jadi lôn lôn ék keunoe siat mantong untuk lôn peugah bahwa bak ureuëng droeneuh peue-peue nyang ka lheueh teujadi deungon konvoi bendera dari Beureunuen sampoe u Matang baroesa, ngon lheueh keujadian dipoh syedara-syedara geutanyoe lé asèe-asèe juah sipa-i nyan, nyan nakeuh kon saboh peukara nyang bagi geutanyoe untuk tapiôh. Sabab na lôn deungoe haba-haba nyoe Teungku Fajri ka teumakot, Teungku Fajri ka geumusom, Teungku Fajri ka hana geutem jaweueb. Jadi nyoe lôn ék bak TikTok, lôn jak peugah bak rakan-rakan banmandum, bagi lôn keudroe, 10.000 goe dipeugét lagée nyoe, lôn teutab lôn dong ateueh garéh peujuangan sampoe Aceh nyan meurdehka. Jadi, meunyoe na ureuëng peugah, Teungku Fajri ka teumakot, ka geumusom, nyan nakeuh bagi jih, tapi bagi lôn keudroe, dalam tuboh lôn ka na darah-darah peujuang, ka jeuet keu darah gapah bagi lôn. Jadi, bék neuharab lé ureuëng droeneuh nyang sajan Indonesia uroe nyoe bahwa Teungku Fajri ka geupiôh dan ka rhot seumangat. Nyan uroe nyoe bagi lôn, seumangat lôn meutamah di ék lom peue-peue nyang ka lheueh tapeugét, kareuna lôn yakin bak saboh watée peue-peue nyang geutanyoe peugét nyoe nakeuh keu aneuëk-aneuëk geutanyoe dan keu aneuëk-aneuëk cucoe geutanyoe. Ya, jadi bék kareuna digeureutak lé musoh, geutanyoe ka teumakot, ka hana teujeuet tapeugét sapeue lé, ka hana teujeuet ba bendera lé. Kareuna deungon keuadaan lagée nyoe kheueh geutanyoe meuseuti tabeudôh lom beuleubeh teuga daripada nyang ka lheueh. Nyan uroe nyoe ka ipeugah hana jeuet ba bendera, ka hana jeuet peugah peukara meurdehka. Bahwa geutanyoe bansa Aceh beuneuteupeu, geutanyoe hana teumakot. Geutanyoe saban lagée ureuëng-ureuëng chik geutanyoe nyang watée geulet peunjajah, watée geulet Beulanda. Hana ureuëng lam donya nyoe nyang leubeh hayeue daripada ureuëng Aceh. Meunyoe hana, nyan peue nyang Teungku Fajri peugah mantong hana leubeh hayeue. Meunyoe ka beutôi-beutôi neubaca seujarah, maka droeneuh akan neupatéh. Ya, meunyoe lôn pih uroe jih kadang lôn pike peue beutôi ureuëng chik geutanyoe leubeh hayeue daripada ureuëng laén, han lôn patéh. Tapi watée ka lheueh neubaca seujarah, watée ka lheueh neudeungoe seujarah, maka akan neupatéh Kiban hayeue ureuëng-ureuëng chik geutanyoe. Geutanyoe sibagoe cucoe gobnyan meusti bangga geuh, bangga geutanyoe jeuet cucoe daripada dusyik-dusyik geutanyoe. Jadi geutanyoe meusilangkah pih hana tasurot untuk tapeugét peujuangan Aceh Merdeka. Lôn hana lôn musöm, lôn na disinoe, bahkan akan tapeugét beuleubeh rayeuk lom daripada nyoe dan akan talét peunjajah nyan dari bumoe geutanyoe. Nyoe intel-intel nyang na deungoe, ka jeuet siap-siap droe watée Aceh Merdeka, jak woe bak tuan droe maséng-maséng dan bék na lé di Aceh. Keu ureuëng-ureuëng nyang hana galak keu Aceh Merdeka, bék peugah nyang kon-kon, kareuna kamoe bansa Aceh uroe nyoe meutamah kong untuk kamoe peugét peujuangan Aceh Merdeka. Lagée nyan dilée dari lôn, teurimong geunaséh keu ureuëng droeneueh mandum, lôn lakée meuáh leubeh kureueng meunyo na kata-kata nyang hana paih. Teutap seumangat dan istiqamah lagée Bang Fadlun peugah sabe, Aceh nyan nakeuh hak milék bansa Aceh dan geutanyoe payah tapeusaboh droe untuk talét peunjajah-peunjajah nyan dari bumoe Aceh. Lôn lakée izin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ureuëng droeneueh sigoe teuk. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.